ТӀаккха юха а дерриге марша догӀийла, юха шийлахь волчу АллахӀ Дала беркате дойла вовшах кхетар. ТӀаккха, вежарий, вай эфир дӀайолале, дехар ду массаьрга шайн кхерамазаллина сагатдар, чуволуш верг канал тӀера чувалар. Шайн номер тӀера чу ма довла, шайн личный, хьан гуш йолу аккаунт тӀера чу ма довла. ТӀаккха канал яй, оцу каналций чу довлахьара шу. Иштта, тӀаккха, масалан, вай махкахь берш я Россияхь берш, уьш YouTube чохь ладогӀара цара. Делахь а, оцунна царна вайна хаа дезаш дерг хӀун ду иза, вай хӀокху хьахош дерг, дуьйцуш дерг вайна ма-хуьллу, вай къоман юкъара дерг ду вай дуьйцуш. Вай бала бу вай буьйцуш. ТӀаккха цунна хӀун дича, муха, хӀун пайда балур бара те аьлла оцу Ӏалашонца. Цундела дехар ду шайн дакъа лаца йиш йолчо дакъа лацар. Юкъадиллина долу хаттарш юкъадиллина хьахош долчуьнгахьа шайна хетарг алар. Вай хьехош дерг нийса ца хетахь, шайна нийса ца хета, иза ала а йиш йолуш ду, вайна ма-хаъара. Цундела юьстах бевлла ца Ӏар дехар ду-кх. بارك الله فيكم. Ансар, хьахо лаьа шу ма дуй хьан? ХӀа? Хьахда лаьа шу ма дуй хьан? Походу, хьехор ду-кх, иншаллах. Думаю, валиллах. ДӀайолаелла-кх. Ансар, и оцу бензинца йолу кризис яц, топливный кризис, эр ду-кх вай Россия. Цхьаболчара иза искусственно йина ю боху. ТӀаккха топливный бизнесменаш шайна ахча доккхуш, хӀун аьлла хета хьуна, хӀун эр дара? Барт бина хир бу-кх цара, украинчашца тӀеетта аьлла тӀаккха. Ну, йогуш хьан ца гинехьара вайна, бакъ ду эр дара вай. Делахь а. Ма чӀогӀа и искусственный, не искусственный топливный кризис оьшуш хьал дацара гӀазкхашкахь дагадогӀу. Бакъдерг аьлча, и цара, и топливо, бензин хуьлийла, и шайга, и цистернаш яц, яккхий дӀахьуш йолу. Уьш ларъеш леррина, тӀаьхьахӀоьттина цхьа машен, масех видео гина-кх суна. Оццул чӀогӀа ларъе езаш ю-кх церан уьш, юьйцу хьаетарехь. Машен хӀума дӀасаха йиш йолуш яц те церан, я къаьсттина оцу приграничный районашкахь ду церан иза Украиницани. Приграничный доцуш хӀинца суна хьан хууш, единственный церан чутогӀа йиш наггахь хьуна Омскехь ерг ю-кх, со гал ца ваьллехь. Кхин массанхьа а дона, шен хиг хьан ма дина цигахь массо а егга хилла Дала ма лелла цига. Цхьа адам йо кеш вац цу делахь, Омскехь ерг ю-кх единственный, йисар боху я? Омскениг йийца йиш йолуш яц хьуна эфирехь, ма йийцалаш ши. ХӀинца и топливо, топливо царна йоцург вуьшта кризис хаалуш юй те Россия? Кхидолу хӀуманашкахь бохург ду сан иза, масалан, продукт хуьлийла иза, я, в общем, нехан состояние эр ду-кх вай, хӀунда аьлча нагахь санна оцу агӀора кризис ялахь, тӀаккха тайп-тайпана инфраструктурашкахь церан мелла кризисный положение ялахь, нехан хьал халчу дала деза-кх хьан гучу суьртахь, къаьсттина бизнесменаш. И агӀор хаалуш юй те, интересно? Кризис-м дукха хӀуманна тӀехь ю цигахь. Делахь а, хьуна бакъдерг дийца, цхьаболу нах муьлхха а баха хевшина санна хьал ду-кх цигахь. Для одних это возможность, как я вижу. А в целом хьалаьцчи, государство хьалаьцчи, естественно, кризис ю. ХӀинца къоман нахе наличка даккхалуш хилчи, иза пачхьалкхан эшам ма бай, с одной стороны. Дачунах налог ег, кхин ег ду, хьан чу ца дезало-кх цаьрга ахча. А меттехь, элементарный хӀума ду-кх хӀара дуьйцуш, ну, дика дацахь а дуй. Нохчий зударий дӀа а бахана, оккупированный территориш ю украинский, цигахь ресторанаш, отельш, кафеш хьаиллина Ӏаш бу. Ойла еш цу хӀуманна. Там бахьа а баьхна уьш цигахь байа а дуй хьуна, ца хаьа суна. Мирный нах байина аьлла хе. Я уьш цигахь кер болхахь. Кхетий цига? Кер болхахь. ХӀун дан бахкуш. Ну, иза цхьаъ ду. Вуьшта и кризис бохуш долу хӀума, кризис цара бечу тӀам тӀехь, уьш юхабовлар тӀехь, тахана нефть, солярка, бензин, дефицит хилар тӀехь, тӀаккха свет, газ, цу хӀуманна, жильёна тӀе ахча кхетар тӀехь, продукт мах хьалабалар тӀехь, массо а агӀор хаалуш бу иза вайна хьагучу суртаца дуй. Для кого война, для кого мать родная, ду-кх, дуй? Точно догӀуш кхузахь. Аюб юкъа ца валуш ву моьтту суна. Чу волуш, ара волуш. Ассаламу алайкум ва рахматуллах. Ансар, вай цӀахь муха ду хьал дӀа бензина, соляркаца? Вай цӀахь, цхьа реклама гинера сан, ЦӀахь хӀун ду, Ансар, баца деза? Кху цӀахь хӀун ду, хьан баца деза? Цхьа реклама гинера сан. Цхьана туькан чохь тӀейогӀу хӀуманаш йохкуш ю. Шайн туькан чуьра оккхул тӀейогӀу хӀума эцахь, 20 литр бензин ло ша, канистр эцна. Реклама яра-кх, да. Тика дагадеанера иза. Нохчийн маркетинг лела Ӏем ма бу хӀинца хьаша. Маркетинг чу нохчий. Ара свободный микрофон юй, Абдулвахид? Микрофон ю-кх. Иштта свободный ю дера вай, тематический ма яц, тематический йоцург шайга свободный яц. Представь, не? Суна хӀун хаьа, аша хӀун дина бац дийца. Ах, дӀа ду-кх вай свободно. ТӀамах хӀун хир ду аьлла хета хьуна? Абдулвахид, хьо ма вара наггахь анализ еш. Вац, анализ. ТӀамах хӀун хир ду боху ахь? ХӀаъ, бах. Нормальный болу тӀом ма диъ шарал сов ца болу бохуш, цхьа хӀуманаш дара-кх дуьйцуш. И боху ду, а сов балахь тӀаккха хӀун бац? Ненормальный бу бах иза. Но диъ шо даьллачул тӀаьхьа уже дӀабала безаш бу тӀом бохуш. Статистика и бохуш, цхьа хӀуманаш дара-кх. 40 мацалла, шолгӀа мировой тӀом. А, мировой тӀом кхин бахбелла моьтту суна. Отечественный лоруш берг диъ шарахь бен бахбелий? Вала оццул Ӏилма хьаьнгахь ду. 41 по 45 бацара иза? Бармаьрча вон-с. И нормально тӀом хила баба это? Вот иштта хила беза баккха ша тӀом белахь. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Маршалла, вежарий. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Делера салам. Ва алейкум ассалам. 400 лет вай, да, да, бац, бац. ХӀара тӀом ма бац цара хьадийцарехь, спецоперация яздарехь. И тӀом бу аьллачарна дилаш деш чубухкуш бац цара шайн гӀазкхий. Война ала йиш ма яц гӀазкхаша дуьйна цунах. ХӀокху вашас ма аллара, специальная военная операция ала дийш ду-кх цунах. ЧӀогӀа спецоперация ма ю церниг бакъдерг. Зелим, хезаш вуй хьо? ЗӀайна вуй хьо? О, о. И Кадыров, хӀинца а дуьйхьна, и шайн глава хӀотто гӀерташ, къарлуш бац кхин нах дуьйхьна, вала волуш хилчи. ХӀун дан гӀерташ бу те? Стаг садаӀа хӀунда ца вуьту те цара? Делахь, суна хетарг эр ду ас, иза цхьа как раскрученный цхьа бренд ма ю иза. Иза суна хетарг, велла дӀаваллалца максимально держать вийр ваьлла хета суна цаьрга, просто наггахь цхьана шина баттахь цӀа. Иза цхьа гуча а ваьккхина, вистхилийта аьтто болуш велахь, цара латтор ву иза. ХӀунда аьлча цу фамилица цхьа завязать дина ма ю церан шайн пропаганда. Ахьмад-Хьаьжа санна, къам паргӀатдаьккхина, тӀаккха цуьнан некъ дӀахьуш там, Рамзан ну хӀара ду, важа ду бохуш. ХӀинца вайна хьагуш дерг хӀун ду, тӀаьхьашхьана элементарно совещание луш ма вац иза, хьалха санна. ТӀаккха иштта тидам бича, иза тӀаьхьа цуьнан хилла йолу иза гӀоьраш санна, вовшах кхетий вистхуьлучу хенахь, тидам бира аша, почти цуьнан юьхь гойтуш яц цара къамел дечу. Видимо, ас тидам бинарг хӀун дара цигахь, цо деш долу и къамел дуй, и мелла и пробелаш яц, уьш удалять дина юкъа цу юкъера. Цу мелла, цхьа текхно цо деш долу къамел дуй, и нисдина ду аьлла хета суна цу программаш санна. ТӀаккха и йоккха 25 шарахь Кадыров вар, Кадыров вар, Кадыров вар баьхха, тӀаккха хӀинца хийца мелла а хало ду царна. Амма и болх цо вообще дӀахьуш бац, хьалха баьхнарг. Ну, хьалха цо и как рупор яра иза. ХӀинца цуьнан меттана и болх дӀахьуш, цхьа дипломатический, цхьа совещание йолу агӀо иза. Даудовиг дӀабелла гуш бу и суна, цхьа угрожать дар дуй, масала, там, гергарнаш хьийзор бу, бойур бу бохуш. Иза Чалаев Замидига делла ду. Можно сказать, цуьнан роль шина саго дӀахьуш ю-кх. Даудовсий, Чалаевсий еккъа цара иза. Ткъа суна, в общем, иштта гуш ду-кх иза. Иза фамилица цара и связать яр бахьана долуш и пропаганда, и максимально и дӀа ца хеца дагахь бу-кх уьш, и велла дӀавалла ца хетарехь. В принципе, юха и глава дӀа а хӀоттийна, хӀинца ма-барра болх дӀабинчарна болуш бу-кх уьш, вуй? Ну да, уже цхьа ши шо хан ма ю, уьш иштта хьабохуш болу. Иштта кхидӀа. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Зайд, хаттар до мегар дарий, цхьа перебить ца ве, бехк ма билаш. Абдулвахьидиг боху я? ХӀаъ, хаттар. Хьанна гуш ду хьан хаттар? Иза билгалделахь. Массо бусулба вежаршка гуш ду-кх ас. Цхьа именно Абу Зайдиг хьо вега баш хьал дац. Дика ву хуучо ответить дича. Дика ду. Дика хир дара. Дика ду. Ас Ахьмадиг ладугӀуш вара со, кест-кеста ладугӀура ас, прислушиваться а дора ас. ТӀаккха и вообще ситуация яц цунах лаьцна, ас йийцача, и сурт даккхар цунца цхьаьна дӀа а хӀоьттина, Чимаевца цхьаьна сурт даккхар, и сурт нахара далар, мел минус ду бусулба нахана, мел зе ду и цу хӀуманах лаьцна бистхилча, Аллах реза хуьлда. Валлахьи, цунга шега хаьттича гӀолехь хир ду аьлла хета суна. Хаттам хаьттинера ас, ответ ца до-кх цо. Жоп ло аш шен лаьачо. Аюб, ахьа ма олий? ДӀа ца ялийра тема. А, цунах. Дела, ас хӀун эр ду, иза дика хӀума дац иза. Тем более, нахана хьехам беш, наха ладугӀуш, дин дуьйцуш волу стаго леладар цхьанне агӀор къаьсттина дика хӀума дац иза, я нийса хӀума дац, я. ТӀаккха тахана нехан хьал чӀогӀа цхьа кегаделла ду, вай хьал дуй. Вай мостагӀа мила ву, я вай накъост мила ву, къаста ца луш хьоле даьлла. Цунах тахана оцу нахана хьехар дар, хьарам долу хӀуманна тӀера уьш юхабахар, шаьш лелош долчу хӀуманна тӀера юхабахар. В общем, некъ ша хьалаьцча даӀват, иза массара а шена хуучо дан дезаш ду иза, адам нисдалара иза бусулбанех Ӏалашо. ТӀаккха Дала пайхамарца бахкийтар Ӏалашо, иза и къам адам нисдан хилла ду-кх. И адам нисдара Ӏалашо иза хила езаш ю. ТӀаккха и коьрта Ӏалашо йолуша, керстаналли чохь керстаналли чуьра хьалаваккха, тилар чохь тилар чуьра хьалаваккха. ТӀаккха нийса доцуш долу хӀуманаш лелош стаг валахь, и нийса доцуш дерг цуьнан нисдан, цу тӀехь къахьега дезаш берш деш болу нах бу. ТӀаккха хьарам хӀума лелош волу стаг, и шайна хьарам дуй хууш, масалан, тахана хьалаьцча и летарш хилойла иза. И летарш хилла а ца Ӏаш, кхин а доккхо дерг иза оцу окхарна, хӀокху Путин пехотинцашна, церан цхьа игрушка хуьлу-кх ловзош йолу, мягкий игрушка. И санна, цаьрга хьекхавойтуш, царна юккъехь церан цӀе айеш, тӀаккха царна дуьне мел ду реклама еш, лелаш волу стаг, иза просто спортсмен хила Ӏаш вац иза. Иза тахана нохчийн къомана тӀехь лаьтташ долу зулам, и зулам деш болу нах, уьш дуьненна а бовзуьйтуш, уьш дуьненна хьалха царна цхьа реклама еш лелаш стаг ву. И санна волу стаг царна къаьсттина чӀогӀа хила дезаш ду и хӀума. Цхьа просто спортсмен хила я цхьа известный стаг хила а доцуш. Цунах милла валахь а боху ас юха тӀаккха, бен дац цигахь хӀуъа хьийна цӀераш ялахь а, мел чӀогӀа деш стаг иза валахь а, бакъо йолуш хӀуманаш дац иза. ДаӀват дар ша ду, амма цу наха царна суьрташ дохуш, и суьрташ чу а кхуьйсуш, и хӀума леладар, иза цхьа хӀума ца девзаш болу нах буй, хӀума ца девзаш болчу нахана вон масал ду иза. ХӀинца тахана хьалаьцча, шуна а гина хир ду иза, аренца а, муьлххачу меттехь а, нахчи ву аьлча, хьалха-м, баккхийчара эр ду-кх вай, баккхийчара, хьо нахчи ву аьлча, аренца, хӀинца а ду и дам баккхийчарна юккъехь, Шамил Басаев, Джовхар Дудаев бохуш, къонахошийн цӀераш йоху. А тахана хьалакхуьуш йолу молодёжь юй, цара цхьа и летарш шайн цу хӀуманна чохь шаверг цу чу а вирзина Ӏаш волу дела, цара тахана хьо нахчи ву аьлча, Чимаев Хьамзат, тӀаккха Хьабиб Нурмагомедов бохуш, церан цӀераш йоху, естественно. Со ала гӀертарг, цхьа нахана къаьсттина, цхьа кхечу къаьмнашна хьалха церан и хӀуманаш цхьа дукха хьолехь хуьлуш дац, цхьадолчу къаьмнашкахь и латар хӀума а, бусулба ду дохуш долу къаьмнашна юккъахь а, цхьа вай Кавказехь санна чӀогӀа дац и хӀума. Цунах и нах цхьа чӀогӀа нах бу моьтту, юха маж хӀума а хилча, юха Делан цӀераш йохуш хилча, нахе къаста ца ло стаг мила ву, я мел чӀогӀа зулам юккъахь ву, мел чӀогӀа зуламхошна тӀехӀуьттуш ву и стаг. ТӀаккха цу нахана хьалха, тӀаккха я вай къомах болу кегийчу нахана хьалха тахана билггал хӀума девзаш боцуш, цу хӀуманна цхьа кхетам чӀагӀбелла болчу нахана хьалха, ахь и санна долу хӀума дича, Ахьмад хилойла я кхин верг хилойла, вайн бен дац иза, со валахь а, кхин верг валахь а, и хӀума дича а, иза нийса ца хуьлу. ХӀунда аьлча дин дуьйцуш волу стаго, масалан, Ӏабдул-ВахӀида цхьа нахана дин дуьйцуш хилча, и хӀума, и байш мегаш яц, Путин пехотинцаш хила мегаш дац, царна, уьш, царна рекламаш ян мегаш дац, и нах хесто мегаш дац, уьш зуламхой бу бохуш хьо лелаш хила, ахь воде цаьрца царна сурт даьккхича делахь, цо мегаш дацахьара, цо дийр ма дацара иза, мегаш дацахьара, хӀара а хир ма дацара иза бохуша, наха адамо, дин дуьйцуш волу стаго дуьйцучул чӀогӀа цо лелош долчу хӀумане хьожуш. Царна иза мел чӀогӀа къемата а и бух бацахь а, иза мегаш долуш санна тарло иза. ХӀинца хийла хеза-кх вайна, муфтис аьлла иза, муфтис аьлча дерг дичхьанна ваьлла-кх со бохуш, шена нийса доций хуучара а цхьаьна, хилахь къа а оцу муфтийна хир ду-кх и бохуша, иштта цхьа тӀетоттуш Ӏедал ду-кх, хӀунда аьлча цуьнан действеш царний наха судить до дела, дуккха а хӀума. ТӀаккха иза нийса дац, я нийса ду, я иза динарг дика хӀума ду, я цу нахах цхьа бусалбачу нахана пайда бер бу. Да, ас ца боху шуна, цхьа хӀинца цхьа дӀаволалур ма ву, цхьа Чимаевс цхьа хьуьнах динче цхьа дамгали дӀахьайтинера, цхьа даьттанаш деллера, цхьа гарзанаш еллера, цхьа хьуьнах динчан, цхьа хьуьнах дина мутаӀелимана, примерно цхьа хьуьнах дина дешар цо ахча а дӀаделлера цо бохуша, цхьа лоьхуш йолу бехказлонаш яц, уьш ша кӀезиг хӀума бен дац хӀокху доккхачу хӀумане хьаьжча. Доккха хӀума тахана къоман цӀий моьлуша, и къам хӀаллакдина, оцу къоман иштта цхьа тӀе а хевшина, кхин шаьш хӀун зулам дийр дара ца хууш Ӏаш болчу нахаца, хьо тахана царна мотт хьоькхуша, хьо царна тӀараш детташа, церан муэр цхьа рекламный щит хила хьо дӀахӀоьттина лаьтташ хилча, иза ду доккхо дерг. Со ваьлла. АллахӀ реза хуьлда. Реза хуьлда. Саид-Ӏали, амма олий, цунах лаьцна. АллахӀ, хьо вист а хилийтина, цхьа жимма кӀелхьара дара сайн хетарг. Делахь, Аюбс дика элира. Аюбс аьллачун кхин тӀе тохам дац сан. Жимма Ӏийна ву. Ала мула вистхир ву со, иншаллахӀ. Вистхила. ХӀинца оцу дийнашкахь, а? Ала, давай. А вистхила, Зела? Не, не, вистхила, вистхилча дика хир дара, может, со чуьрчах дика, дика ала, аьлла, дӀадерстан бара. Что, хӀун ала? ХӀинца хаттар цхьаннах дина ду, делахь а, хӀокхахь дерг ша за основу верг и именно. И боец ву-кх летташ верг ду. Цхьанний цӀераш яха я фамилиш яха ца лаьа суна, мила вуьйцу кхеташ доккху, Чимаев ву-кх доцца дийча. Цхьаболчара олу, а хӀун хилла спортсменций сурт даьккхича олий? Спортсмен бен вуй иза аьлла. Иза спортсмен хилла Ӏаш вац, Аюбс хьаха ма-дарра. Иза вай къам хӀаллакдина болу гӀазкхаший уггар хьалха, юха царна бохкабеллачеран рупор ю иза. ХӀокху дуьнен тӀехь. Тахана дуьнено лоруш болу нах буй, цара, тӀаккха царна и реклама йичий бен ма, церан кхин карах ца долу. Уьш цхьа нах, шаьш цхьа нах бу моттийта, хӀунда аьлча, алхьамдулиллахӀ, Дала кхин хьекъал ца делла царна дуьхьал. Делахь царна хьекъал кхочуш дерг хӀун ду, хӀокху кепара нах а хӀорш дуьхьал, UFC летташ волу стаг, чемпион и так далее. Хьо долу дуьнен тӀехь вевзаш стаг ву иза, хи чуьра чӀешна царна хууш хӀума ду иза. ТӀаккха иштта и хилча, тӀаккха оцу стагигахула реклама ма ло царна. Цо дуьхьал ваха а вахана, Кадыровца сурт даккха и чу кхуссу, хӀара-м нормальный кӀант ма хила, хӀара-м кхин баш вон стаг ца хила аьлла. То есть тахана йолуш йолу и тенденци олу цунах муха ю, хьалхалера бу, хӀинца Аюбс ма-аллара, хьалха, масалан, хилла болу тӀемалой бара, массахьана бевзаш. ХӀинца хӀорш цхьа нах болу санна хеташ ду. И хетуьйтуш верг мила ву, хӀокху кепара нах бу иза. Иза просто спортсмен вац, иза церан рупор ю иза. ТӀаккха цхьаболчара олу, дика ду, цара ницкъаш вайтний иза, я там, ца хаьа суна, я спортсмен бен вац, я лично цо просто он свою работу делает аьлча, иштта чохь цунна бехказло ца хуьлу иза. Хьенан магӀарехь ву хьовса деза вай. Хьенан магӀарехь ву иза. Вай дуккха а дийцина, и дийцар суна схьахетарехь, хӀора бусалба стагана чӀогӀа дика довза дезаш, хаа дезаш дийцар ду аьлла хеташ ву со иза. Бадар гӀазот долчу хенахь мушрик нах, оцу Маккахь бисина хилла болу бусалба нах арабаьхна-кх цара шайца бусалба нахана дуьхьал. Бусалба нахана дуьхьал тӀом бан арабаьхна бац уьш. ТӀехьа шаьш дуккха бу моттийтархьама, لتكثير سوادهم, шаьш боккха бода бу моттийтархьама, шайна тӀехьа дӀахӀиттийна-кх цара и бусалба нах, Маккахь бисина хилла болу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат де аьлла омар динчу хенахь, цхьацца дуьненан хӀуманна бахьана долуш я аьтту боцуш бисина хилла болу бусалба нах ара а баьхна, шайна тӀехьа дӀа а хӀиттийна, иштта и хьалахӀоттийна-кх цара. Йо, тӀом дӀаболабелла, тӀаккха цамцарш дӀасадоха дуьйладелла, и бусалба наха, Делан Элчанан эскар юкъара, Ӏалайхиссалату вассалам, цара хьатухуш долу герзанах цхьадерг хӀокху мушрик наха шайна тӀехьа дӀахӀиттийна болу бусалба нахана а кхеташ хилла. ТӀаккха бусалба стаг шен бусалба вешина шех бахьана хилла, иза лазош вуй, иза вуьйш вуй гича, гӀайгӀане ма хуьлу иза. Пайхамар сахьабаш гӀайгӀане хилла-кх. Оцу дехьа, оцу мушрик наха арабаьхна болу и цхьаболу вай бусалба вежарий бу-кх вай, я бойуш аьлла. ТӀаккха Дала Къуръан чохь доссийна аят ма ду: «إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم». Дала даьхкина долу и малайкаш дарий, оцу малайкаша синош хьаэцна хилла болу шай, шаьш шайна зулам дина хилла болу и нах, «قالوا فيم كنتم», шу хьанна юкъахь дара, элира оцу малайкаша. «قالوا كنا مستضعفين في الأرض». Цара элира: «Тхо хӀокху латтана тӀехь гӀийла дара, тхо хӀокху Маккахь гӀийла дара, тхо хӀокхара ницкъаш арадаьхна, тхан царна дуьхьало ян йиш яцара», аьлла. «قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها». ТӀаккха цара элира: «АллахӀан латта шуьйра дацара шуна, аша хӀижрат дийр долуш, хӀокху мушрик нахана юкъара дӀа а девлла, шайн паргӀат, цара шуьга цхьа а ницкъала хӀума дойтур доцуш, АллахӀан латта шорта дацара шуна? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайга хӀижрат де аьлча, хӀунда ца дира аша?» аьлла. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀун боху? Церан хьал дуьйцу нах: «فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا». Оцу нехан берза меттиг жоьжахати ю, ма вон верза меттиг ю-кх иза боху. ХӀара аят Ӏеламнаха билгалдо, кхузахь буьйцуш берш, шайн оцу мушрик нахана юкъара дӀабовла аьтто боллушехь дӀа ца бевлларш бара боху. Шайн хӀусам бахьана долуш биснарш бара царна юкъахь, шайн доьзал бахьана долуш биснарш бара цигахь, шайн махкара дӀа ца баха лууш биснарш бара царна юкъахь. Оцарна АллахӀ субхьанаху ва таӀала бехказло ца елла. Амма тӀаьхьа догӀуш долу аяташкахь АллахӀ субхьанаху ва таӀала баккъалла бехказло хьанна елла? И баккъалла гӀийла хилла болу нах барий, хӀижрат дархьама къаьстина цу хенахь рицкъ дезаш хилла, некъ бовза безаш хилла, и некъ гойтур болу стаг везаш хилла. Оцу кепара и аьтто боцчарна царна Дала бехказло елла, амма хӀокхарна бехказло ца елла. ТӀаккха тахана, масалан, хьаоьцу кхо, иза Чимаев вуьйцу кхо, хорошо, и цӀе ю кхо юьйцург. Я цул хьалха хилла волу хӀинца-м, ладно, хӀинца-м юкъахь вац, Нурмагомедов хьаоьцу вай. Цо дуьхьал российский флаг дуьхьал хьала уьш рекламировать дечу хенахь, Путин поздравлять вечу хенахь, цо выборашкахь выиграть динера аьлла. Цо ФСБ-н дуьхьал мастер-класс гойтучу хенахь, иза хьал цунна а дара тахана, валлахӀи, АллахӀана дика хир ду цунна хьал. И нах, уьш хӀу, ницкъала юкъабахийтина бу цига? Бац, валлахӀи. Тахана и Чимаев дуьхьал ван веана, оцу метта Кадыровна юкъе ван вац ца хиъча. Догара дуьххьара и шайн юкъавозочу хенахь уггар дика хилла йолу дуьхьал машен яьлла цара, и хӀуй, Гелендваген, уггар курнаг Гелендваген яьлла дуьхьал, иштта дуьхьал шайн кхидӀа и совгӀаташ деш шайн юкъахь латтош ма вуй цара иза. ХӀунда латта? Царна оьшуш ма вац, царна единственное, царна эшар хӀун бахьана ду, и шайна реклама яйтархьама. Кхин хӀума дац, тӀаккха оцу стагана бехказло ю бохуш долу хӀума, иза чӀогӀа генара хӀума ду иза. И оцу кепара, и стаг вуй кхеча воцуш волу стага, иза вакъиӀах кхеча стаг вац, Ӏелам стаг деш волу стага, шен хен чохьа, шен къоман юкъахьа лелаш долу хӀуманах кхетам болуш хила везаш ву иза. Ахьа ваха а вахана дуьхьал хӀокху стагана реклама йича, считай, что хьо дуьхьал цхьана агӀора оцу стагана иза поддерживать веш хуьлу хьо. Ас ца боху цунна, цунна даг чохь дерг суна хаа ца боху ас, я кхечунна хаа ца боху, АллахӀана цунна юкъахь ду, амма вайна хьагуш долу хьал ду вай дуьйцуш дерг дуьхьал. Вайна хьагуш долу хьал оцу хьолаца вай душ ду адамийн хьолаш дуьхьал. Цундела цхьа шеко яц иза, бен дац цигахь, милла валахь дуьхьал къаьстина деш стага иза шайн къоман юкъахьа, шен хен чохь лелаш долу хӀуманах кхетам болуш хила везаш ву. Тахана и стаг хӀун стаг ву хаа деза цунна. Со вели. Цкъа дуьххьала, хӀинца хӀокху деношкахьа и сурташ юкъадолчарна дуьйна а, и вайга хеттарш хьавоьлхуш йолу вежаршна хаьа массо а агӀора, иштта хӀара хӀума гиний шуна, хӀара хӀума хезий шуна, хӀара хӀун ду те бохуша. ТӀаккха дукха вежарий цецбевлла, хала хетта. ТӀаккха тхо а как бы царех ду-кх, и хӀума дина хазахеташ дац кхо я цхьа цуьйкъара. Вочу волу саго иштта и хӀума нисделла. ТӀаккха вай зӀене болчий, иштта цуьнга шега хаттийша, цо ша жоп лур хир ду шуна. Цхьа оправдание хила йиш йолуш ю цу хӀуманца аьлла. ТӀаккха хатта аьлча, и цо ипонно ма-аллара, суна цо как бы цхьа жоп делла, нах ца бойзу, имеется в виду, зӀене буьллуш берш боху вуьйцург, конкретно хӀума разъяснить деш. ТӀаккха уггар хьалха цо ша и хӀума разъяснить дича, вайна массарна атта хир дара иза. Вай тахана, скорее всего, кху чохь хоьттур дацара, вай жоп дала дезар дацара. ХӀунда аьлча шен и хилла дагга цо ша объяснить дина, цундела тхоьгара жоп оьшуш хьал дац аьлла, дӀа тӀехдаьлла хир дара. И хӀума хилла хьан хетарехь, цхьа кӀира хан ю моьттуш ву со. ТӀаккха кӀиран чохьа и хӀума дӀадоьдуш ду, вайна чул дика хаьа и сурт тӀехь волчунна, амма цо цхьа а жоп дала хаалуш дац, цунна цхьанна меттехь билгал долуш дац иза. ТӀаккха кхидӀа, хӀинца хӀара Чимаев, Чимаев ву хӀара, вежарша эли, хӀара цхьа просто спортсмен ву аьлла саг вац хӀара. ХӀинца тахана ямартхой буй, ямартхой бевлла, тахана вайна зе дан а дина, дан а деш, Путина пехотинцаш хилла лелаш берш буй. Суна схьахетарехьа, уггар хьалхара бусалбачу нахана зе деш берш буй, царех ву хӀара Чимаев. Цхьа ву простой рядовой ДПСник вац, я ППСник вац иза. ТӀаккха цхьа представить дан гӀерта картина, и муха нисделла, и стенгахь нисделла, иза, хӀунда аьлча вайна и объяснить дина дац, цундела хьайн цхьа догадкаш хуьлу-кх, муха нисделла те олий. ТӀаккха ойла волавелча, и сурт цхьаъ хилла Ӏаш дац, и тӀаккха цхьа случайный сурт дац иза, дӀа а хуьттуш, как бы дехсарчу ду иза с разных, как бы, ракурсов, разных, как бы, меттигашкахь. Ткъа делахь хӀорш хӀун деш хилла те, хӀорш стенга гӀуллакх лелаш хилла те аьлла, хӀорш стенгахь садоӀуш хилла те аьлла хеташ ду иза. Цхьа случайно цхьана пересечься дина болчух тера а дац цхьана, цхьа природе бан, короче, Ӏаш болчух тера ду. ТӀаккха цхьа галбевлла болчу нахана хьехар дан деза аьлча, цхьаллиг вара цхьа шеко яц и дан дезар. Амма шолгӀа хаттар ду, хӀун обстановкехь дан деза и хьехар? Муха хила дезаш ду и хьехар? Вовшах кхетта, масала, галваьлла волу саг ву, и галваьллий, цуьнан и билгалдаккхалур долуш, Ӏилма долуш, допустим, кхин цхьаъ ву. И галваьлла хилар цуьнан билгалдаккха дезаш ду-кх цо. Уггар коьрта ша цуьнан цхьа гӀуллакх дан гӀерташ валахь, хьажал, хӀара хӀара а дуна, хӀара дин дуна, хӀокху динехь хьо хӀокху некъа тӀехь хила йиш йолуш вац хьуна. В общем, доцца аьлча, напряжённый ситуация хила езаш ю иза. Ша и атмосфера, ну, сакхетам иштта бу-кх иза, дац. Цхьа паргӀат ваьлла, сарча дохуш, масала, хила дезаш дац иза. Хаза объяснять дина, хьажал, Хьамзат. Хьо баккъал типа дац цхьана, сан хӀума сагатдеш ву баха, бахахь, допустим, хьайга ден бакъдерг дӀакхаьчча, тӀелоцур долуш ву я ву. Делахь хӀара бакъдерг ду хьуна. Цхьа сахьт деза хьуна объяснить дан. Цхьа сахьт ду, ши сахьт ду, объяснить дина, дӀаваха везаш ву. Цуьнца дӀа а хӀиттина, сарча дахар, цунца и муха нисделла. Цо ша объяснить дийр хир ду иза. Шен лахь, ну, объяснить ца дахь, тӀаккха иштта нехан, короче. Догадкаш хир ю-кх и. ТӀаккха Чамаев, как бы, и ву, иза Делан мостагӀа ву. ТӀаккха эцу наха, как бы, тӀаккха хӀун ду, хӀинца хӀун хилла, хӀун зе хир ду цунах аьлла, ойла волавелча, хӀун зе дуй? ХӀинца тахана хӀара болх вай дӀахьочу хенахь муха дӀахьуш бу хӀара? И церан пропагандах Ӏехабелла болу нах буй, Ӏехабелла болу. Баккъалла и харцо йолуш цу тӀехӀоьттина волу саг вац. Ахь цуьнга дӀадийча бесполезно ду иза. И полезно хьанна хуьлуш ду? Ӏехавелла волу сагана иццехь хуьлуш ду иза. Иза ден кхета лууш верг вуй, цхьа нийсо шега дӀакхаьчча, кхетар верг вуй, оцу цуьнан полезно ду дӀадуьйцуш дерг. ТӀаккха кхузахь нисделла долу сурт муха нисделла ду? Цхьа вроде бы, как бы, царех вац, царех цӀа я хьакхавелла, я аво поддерживать йина а вац. Цхьа нийсонна тӀехь велла, Ӏилма долуш, цхьа бусалба ваша ву. Иза эца ситуация нисвелча, о, Делахь тӀаккха, короче, и мостагӀалла, тӀаккха, вроде бы, Ӏилма долчо дац, царех вочу саг во, цаьрца мостагӀалла ца хилча, цаьрца гергарло хилча. ТӀаккха со-м цхьа Ӏилма а доцуш, со-м цхьа простой саг ма вуй, тӀаккха ас хӀун мостагӀалла лелор ду цаьрца? Аьлла, цу саго ша эца хӀуманна ойла а ца еш, цо дукха нах шеха бахьана даьлла, именно цаьрца хила езаш йолу мостагӀалла дуй, иза дӀадала йиш йолуш хӀума ду иза. Цу сагах бахьана даьлла. Цунах ладугӀуш, допустим, Ӏилма долуш ву аьлла хеташ, уггар боккха бохам и бу. Что и мостагӀалла дуй, хила дезаш долу, вала вал бараъ дуй, иза дуьхьана, иза дӀадалар дуй, и ду цигахь уггар боккхийра нахера. Масала, саг деш хилча, оккхал дуьхьана, цхьа хӀумаш чекхъех, цхьа дипломаш хила там бу. ТӀаккха иза инзаре доккха фитан хуьлуш ду иза нахана. Тахана Шахидов Адамий я Межиев Салихьий дӀа а хӀиттина, Чамаевец, короче, да, цара сарч дахарх нахана цхьа а фитан ца хуьлу. ХӀунда аьлча уьш билггал бохкабелла нах бу аьлла, билггал белла нах бу уьш. Цу шаьш пехотинчан хаьа, уьш бохкабелла буй. Амма хӀара вохкавелла воцург ма вуй хӀара. ХӀокхуьнга ахча а ца делла, хӀокхуьнгахь пока хьагуш, я Мерседес яц, я трёхсоткаш яц, я четырёхсоткаш яц кхуьнгахь. А хӀара баккъал Делан дуьхьа лелаш ма вуй. Вот и санчарех хуьлуш дуй, дукхах долу фитан дуй. И цаьрца хила дезаш долу, и цабезам, цаьрца хила дезаш долу мостагӀалла, и дӀадалар дуй, и нахера дӀадаккхар дуй. Вот и бу уггар боккха бохам хӀокху ситуацехь суна гуш берг. Со вели. И аса и хьахийна долу дийцар дацара, Дала Къуръан чу хьахийна долу и мушрик нах Бадрангахьа бусулба нах шайца арабаьхна хилар. Юха бусулба наха, бусулба нах аьлчи, и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа мушрик нах йийсар бина бусулба нах, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха царна юкъахьа цхьаболу, ну, къаьстина, Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, деваша Ӏаббас хилла. Ӏаббас-м, иза бусулба вуй хууш ма хилий пайхамаран, алейхиссалату вассалам. ХӀетте Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, оцу мушрик нехан могӀарехь оцу метта юккъехь иза хилар бахьана долуш ву аьлла цуьнга. Цо ша бусулба ма ву, хьуна хаьа ма хаьа, ша маьрша ваккха аьлча, тхуна хьан хьагуш долу хьал хьо тхуна дуьхьал хилар ду. Хьан даг чохь дерг иза Аллахьан дика хуур ду. Хьайх и выкуп ло я кӀелхьарваккха аьлла цунна Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Иза баккъала чӀогӀа доккха масал хила дезаш ду бусулба нахана тахана, оцу муртадашца, оцу керста нахаца царна дуьхьал тӀекарло лелош, чучча гергарлонаш лелош болу нах ойла еш хӀума ду иза. Цара баккъала ойла еш хӀума ду иза, хьо кханалерчу дийнахьа Дала хьоьгара жоп хоттур дуй. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. Зуламхошна тӀе ма тийша шу, боху Дала. Оцу зуламхошна, царна тӀе ма тийша, цаьргара цхьа дикане са ма тийса. Шу оцу хьолехь хилахьа, жоьжахате цӀе Ӏовшур ю аша. Жоьжахате цӀе хьакхалур ю шух боху, жоьжахате цӀе Ӏовшур ю аша боху ду иза. Цундела бусулба стага хӀокху дуьненахь долу хӀума дац, оцуьнгахь Ӏехавала мегар дац. Валлахьи, Ӏехавала мегар ма дац. Тахана суна цуьнгара цхьа пайда бер бу-кх бохуша, и хӀилленаш лело гӀерташ, и хӀуманаш лело мегар дац кхин. Хьашто йолччул совдаьккхина, царна хьо тӀегӀерта мегар дац. Вай хьалха а цкъа хьахийна ду иза. И вообще, и мостагӀий буй, и пехотинцаш буй. Валлахьи, кхидӀа болу кегийрачаьрга а боху вай, хьаьнга а боху вай. Цаьрца просто чемал охьахаар дац, иза дуьйна опасно хӀума ду шуна. ХӀинца и муха хуьлуш ду? ХӀинца тахана къаьркъа молчуьнца, наркоманица лелара цхьа опасность хетий вайна? Пример, хьо наркоманица лела волавелча, хьуна марздала йиш йолуш ду-кх. Цо цӀа чам баьккхина, ва, хӀумма дац цунна, эр ду, цӀа чам боккхур бу ахь. Иштта цӀа чам а баьккхина, наркоманаш хилла нах бу. ЦӀа чам а баьккхина, алкоголикаш хилла нах бу. ЦӀа мацца а чам баьккхина цара. Юха ден по выходным, по праздникам мелла цара. Юха по вечерам мелла цара. Юха ден круглосуточно муьйлуш бу уьш, масала. ТӀаккха тахана наркоманица лелара опасность ю аьлла, иза билгалдаьлла, массарна а хаьа иза. Амма Делан мостагӀий буй пехотинцаш. Цаьрца ден чай мийларий, цаьрца охьахийшар дуй, иза, видимо, хало ден тӀекхуьучух тера ду. Цаьрца охьахийшалла кхин а кхераме ду иза. ХӀунда аьлча наркоман вара аьлла ден саг дин чуьра араволуш вац, пехотинец вуй, хьо пехотинец хуьлий цаьрца охьахийшина, тӀаккха ден дин чуьра араволуш ву. ТӀаккха дукха нах буй, и цаьрца и цхьа заигрывать дар дуй, цаьрца охьахийшарий, чай мийларий, по душам дийцарий, юха цаьрца хьадуьйцург ладугӀарий, хьуна уьш адамаш ду аьлла хетало. Хьо царех кхета волло-кх, типа, кхета. ХӀунда аьлча цара къамелаш муха до? Иштта-м цхьа нийсо ца езаш тхо а ма дац. Иштта хӀара а ма дац, вай цхьа хӀитта хила ма деза, вай иштта хила ма ца деза, вай вуьшта хила ма деза, вай ден эцу системе внедриться а дина, иштта АллахӀ дина потихоньку дӀахӀотто ма деза бохуш, и хӀумаш дуьйцу цара. Иштта цу юкъа баханаш, дика тидам баьлла аша, цара мичахь хӀоттина. Масала, вай цӀа дерг хьалаьцчи, 25 шо хан ю иштта цу юкъе нах юкъабоьхуш болу. Амма и галдалар доцург, и нах цу юкъа бахча галбовлар боцург, юкъабоьлхучу хенахь уьш и система нисо боьлхуш бу. Цхьа шо даьлча, царна тӀе гӀуллакх кхиссалуш, короче, дац, типа, бехло дӀабоьлхуш бу дукхахберш. Цу юкъе хӀума нисо баханаш бу уьш. ТӀаккха иза хӀун ду? Иза АллахӀа вайн Ӏамма дара, вайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан ма хьехара, и вай и деш ца хилча, хьайгара придумывать деш, цхьа схемаш юй, цхьа типа хитрый ву. И хьан схемаш яц, уьш цу керста наха дукха дуьйна продумать дина, хьо саннарш дукха ган а гина, короче, дац, хьо саннарш дукха охьа а техьана система ю иза. Хьо юккъе а веана, типа, дац, ахь исправить дийр ду боху. Хьо юккъе а вогӀий, ахь и исправить ца до. Хьо юккъе веача, цара хьо исправить до. ХӀунда аьлча церан карахь вогӀу. ХӀунда аьлча уьш цигахь шортта бу. Хьо цхьаъ бен вац, я шиъ бен вац, я шу пхиъ бен вац. Цундела кхидӀа болу кегийрачаьрга боху вай. Просто и дена уьш пехотинцаш бу, и рядовой, и хьалха бевлларш разница яц. Цаьрца чай малар опасно ду. Цаьрца охьа а хиъна, цхьа дехха къамелаш дар опасно ду. Хьо охьахиъча, цаьрца хила дезаш долу къамел муха ду, къамел деш верг хьо хила везаш ву, иза ладугӀуш хила везаш ву, тӀелоцуш хила везаш ву. Цо хьуна цхьа хӀумаш объяснять деш, ша пехотинец ваьлла, цо хӀумма объяснять дан дезаш дац. Иза ямартло ву иза, цо хьуна хӀун объяснять дийр ду? Цо хьуна хӀун объяснять дийр дуй, ша санна ямартло хьо муха вала веза объяснять дийр ду, цо хьуна и хаза а деш. Аккуратно, короче, да, суна а ца беза хьуна гӀазкхий, суна а ца беза хьуна керста нах, суна а лаьа хьуна царна и дӀадекъа дац, вай чӀираш дӀаекъа суна а лаьа хьуна, дӀаекъа меттигаш бу хьуна бохуш, цара хьуна уьш приукрашивать деш, хьадуьйцуш ду. Уьш ша хьуна и хьадийца цхьаберш профессионально ФСБ-с Ӏамош бу. Профессионально. Масала, церан цхьа конкретно цхьа жертва юй, цара настроить ца дина. Так, хӀокхарна тӀехь типа болх бийр бу, хӀара сагга цара психологи изучить йо. ХӀара хӀо цхьа мелла а кӀеда ву. ХӀара более компромиссно ву. ХӀара, допустим, кхоьруш ву. Цхьа хӀума угадать до-кх цара в своей психологии. ТӀаккха, так, хӀара нахана юкъахь гӀараваьлла ву, хӀара саг вай галваккхалахь, вайга нах а галбахалур бу. Хьалха цара муха дора, ойла тӀаьхьенах бу олий, ойла шаьш байа а байина. И ойла тӀаьхьенах бу бохуш болу нах буй, уьш вербовать бой, тӀаккха ойла лоруш берш, цу хӀуманна тӀаьхьахӀиттинарш шаьш галваьлла хуьлура. Хьалха иштта деш дара иза. Тахана примерно иза схема ю. Так, цхьа авторитет волий, и авторитет вера, царна иштта выгодно а дац. ХӀунда аьлча и авторитет, церан мостагӀчо цара вийча, иза всё исторически как бы къонах ву иза. Иза царна пайда дац. И къонах вуй, тахана как бы къонах хьагуш волу, цхьа авторитет саг вуй, царна лууш дерг и сагга шайн агӀо ваккхар ду. И шаьш санна шайх дӀатарвар дац, вот и ду царна уггар чӀогӀа дезарг. И вер иштта чӀогӀа а ца деза царна, и шайга хьаваккхар дерг ду иза. ТӀаккха цара цу хӀуманна ахча а ца кхоадо. Цара разный нах тӀекхочуьйтур бу цу сагана. И саг кхета а ца кхета, шайна тӀевоьхуш болу нах уьш вовшах связаны буй кхеташ вац иза. Цуьнан гондахьа цара цхьа иллюзи создать йо. ТӀаккха цуьнан хӀума, сабар де, цхьаъ тӀевеа цу системера, короче, дац. Иза вроде бы адекватный саг ву. Цхьа динан дуьхьал къамел ца ди цо, короче, дац, и дӀавахи. Цхьа ши бутт баьлча кхинаг вей, цхьа случайно, типа, вохуш моьттуш хьуна иза, кхетий? ТӀаккха хьуна цу агӀор воцуш, хьуна кхин уллехь цхьа нах бу, хьуна церан буй ца хаьа и нах. Цара хьуна цхьа хӀумаш хуьйцу, кӀел хуьйцу цара хьуна, дац, типа, хьуна цхьа хаза до цара. Хьуна ца хаьа и цхьана конторера хьадохуш дуй. Ай, управлять дечунна хаьа иза. Цаьргахь опыт ю, цаьрга болх бо. ТӀаккха цундела ша как бы стаг ша висарий, жамаӀат ца хиларий, дац, и жамаӀат елахь а, дац, уьш хӀумаш лардеш ца хиларий, короче, дуй. Иза ас цхьа конкретно сагана дуьйцуш дац, вообще в общем, короче, церан болх бо буьйцуш, вай цаьрга болх муха бо. Хьо иштта маленькими шагами дӀавиги, виги, виги, короче, хьо кхета а ца кхеташ, короче, дац, типа, хуьлий, раз олий, хьо церан магӀаршкахь хуьлу-кх. Уже дӀакхаьчча вели-кх хьо, дуй. ТӀаккха Делахь хӀинца хӀу юккъера ара муха вер вара аьлча, не, иштта-м со пайда беш ма вуй, иштта-м ас и дӀа ма дуьйций, иштта-м со суфизм юьйцуш ма ваций, иштта-м ас там хӀара а дуьйцу, важа а дуьйцу, там нийса йоӀ маре муха яла еза а олу ас, типа нийса йоӀ цӀа муха яло еза а олу ас бохуша, шена оправданеш лоьхуш. Со боккхо пайда беш ма вуй, зенала бохуша, короче, дац, типа, и нах цу юкъахь буьсу. Юкъа жима хан даьлча, и хиллачарел тӀехула кхиссалуша, уьш дена вай мостагӀий хуьлу. Тахана мила вара зам муфти ву-кх и Аслан, Науренаг мила ву цуьнан фамилия? Абдуллаев цуьнан фамилия. Абдуллаев Аслан, варий тема. Да, хьаждаш. И Абдуллаев Асланна цхьана хенан чохь ваххабист ву бохуш Ӏедало хьийзина стаг ву. Буквально 15 шо хьалха. Да? А тахана цуьнан хӀун хилла хьовсийша? Цу Ӏедало тахана шаьш и хьийза а вина, 15 шо ваххабист ву, хӀара ву, дӀавуьгуш, ца вуьгуш, типа лела а вина. Юха раз олий, цара цхьана моментехь, цхьа определённо шайн политика хуьйцу. Так, они видят, молодёжь вообще суфизмо де он цеплять деш яц. Вайна хӀинца цхьа кӀеда ваххабисташ бац, уьш беза олий, цара и маьждигаш цаьрга дӀало. Цара цигахь хӀун ца дуьйцу? Цара цигахь ширк ца дуьйцу, цара цигахьа цу Ӏедалца хила дезаш долу мостагӀалла ца дуьйцу, цу Ӏедалехь хила дезаш долу законна а нийса дерг цара ца дуьйцу. Всё, царна рамкаш хӀиттайо. Так, хӀара теми, хӀара теми, хӀара теми аша хьагӀор яц. КхидӀа, короче, ша дерг дийца. ТӀаккха Абдуллаев цига маьждиг дӀало, тӀаккха Абдуллаевна моьтту Асланна. Дела, ша хьажа, хьажа, хӀара Ӏедал хийцалуш долчух тера ду, олий, цу хӀуманах Ӏехало. Иза вогӀу веди маьждиге имам хӀутту сперва там. И цхьаъ вай масал дадарх, уьш цу хенан в курсе болчарна хаьа уьш, дац, кхин а цераш яха бу уьш, цара иштта балха бигнарш. Цул хьалха хьийза а бина, юха, короче, дац, балха бигнарш дуй. ТӀаккха воьдаш, короче, цунах зам муфти хуьлу. Оцу тахана цо дуьйцург хьовсийша. Цхьана хенан типа ваххабист ву бохуш хьийзина волу саг тахана хӀун деш ву? Тахана из самых главных, короче, пропагандистов, короче, этой системы ву-кх иза. Путине дин дуй, и чӀагӀдеш, короче, къахьоьгуш ву тахана Абдуллаев Аслан, цхьа а шеко йоцуш. ТӀаккха Асланна цхьана дийнахь кхаьччий цу хьолехь аьлча, ца кхаьчча. Иштта шаршкахь, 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 короче, дац, хьан чу вигна иза. Ткъа хӀунда вигна? Шен хьекъална тӀе а тевжина, ша хитрый ву. Хьол шен Ӏамийна долу аяташ шац кхин баш, уьш хьикмате дац, ша Ӏамийна долу хьадисаш хьикмате дац, Ӏеламнаха дийцинарг хьикмате дац, ша чӀогӀа хьикмат долуш саг ву, ша чӀогӀа хьекъал долуш саг ву аьлла, Абдуллаев Асланна ловза волавелла. Тахана масална вуьйцуш ву иза. И ловза волавелча хилла ду цунах, хӀинца 15 шар чохь цунах хилларг иштта хилла ду. ТӀаккха кхидӀа верг а ловза волавелларг вуй, цхьаверг цу хьоле кхочур ву, цхьаверг ах некъ тӀехь дӀавахана цхьана сацатам бу. В любом случае, иштта ловза волавелла саг и дикане кхочуш вац. Цхьа наггахь бен цу юкъара ара волуш а вац. Цундела цу некъа тӀе и ловза волавелларг вуй, хьо хьекъал долуш ву моьттуш дац, ахь и система Ӏехор ю моьттуш, короче, дай. Ӏехае дац, кхечу агӀор Ӏехае, хьайна Аллах ден магийначу агӀор Ӏехае иза, кхечу агӀор Ӏехо йиш йолуш ма ю иза. Ну, юккъа а вахана дац, церан системе юккъе а вахана, ахь Ӏехор ю бохург, хьагайтахьа мичахь бу Ӏехийнарш, бойза хьуна уьш. И система иштта Ӏеха а йина, и Аллах дош дӀахӀоттийна меттиг билгал яккха за историю, короче, цхьа меттиг карор яц хьуна. Муьлхха а бусулба ваша вуй, иштта оцу наха царна юкъаметтиг Ӏотталуш волу. Цунна изначально оцу определённый личносташца царна дус ца деза цо ша душ дерг. Церан основе хьажа везаш ву иза. Церан основа хӀун ю? Путине пехотинцийн основа хӀун ю? первую очередь уьш бохкабелла хилар, цара шайн дин доьхкина хилар. Путинан деша долу динна иза дуьхьал магада гӀерташ, иза толада гӀерташ уьш хилар ду-кх. ШолгӀа, оцу нехан амалш ма ю гуш дуьхьал. Валлахи, биллахи, таллахи, ма дика хаьа вай къомахь болуш болчу, суна сахьтехь практически ша мел волу стагана оцу нехан амал хӀун амал ю. Церан санна боьха мотт болуш. Церан санна нахах чӀогӀа ца башар долуша мила хир ву дуьнен тӀехь. Оццул боьха нах ма бу уьш дуьхьал. Церан багара долуш долу къамел царна гуш ма ду уьш хӀун нах бу. Просто дуьхьал церан и боьхалла ю и багара йолуш йолу, лартӀахь адамийн цӀа ер йоцуш йолу, ну, цхьа гӀазкхи алкаш иштта ца волу багара хӀора шолгӀа дош дуьхьал, боьха дош долу. Церан чула боьха мотт болуш нах ма бу уьш дуьхьал. ТӀаккха примерно и хаьа ма хаьа, валлахи, биллахи хаьа дуьхьал адаман и хӀун нах бу уьш. Дукха дика и церан боьхалла ца гина мила ву Дела дӀа ала. ХӀинца цаьргара хьабаьлла болу пайда хӀун бу царна? Тахана хьажа инзаре дуьхьал, вайн къомах бу-кх уьш муха балахь дуьхьал, вайн къомах болуш болу и кегийрхой, молодёжь цара хӀаллакъеш йолу оцу Украинехь. Шайн лаамца боьдуш берш хуьлийла уьш, я лаамца боьдуш берш хуьлийла уьш, бен дац. Цара хӀаллакбеш бу. Ши цара хӀаллакбеш бу. Видеош ма ю чукхуш дуьхьал, цхьаболчара хӀинца ша лийр вуй хууш дуьхьал, обращенеш еш. Шен хир дерг Аллахьан бен ца хаьа бохуша, нахаца шен гергарчу нахаца Ӏадигаш еш дуьхьал, видеош чукхуш хӀаллакбеш бу, къам хӀаллакдеш ду. Къам хӀаллакдеш хилча ойла еш стаг хила ца веза дуьхьал. ХӀун пайда баьлла царна цаьргара, хӀун гина царна цаьргара, кхечу вац со. Цу нахера шен чун иштта тӀеоьхуча хенахь, цхьаволчо шун iPhone дуьхьал телефон дала там бу шуна, вукхо шун Garmin сахьт дала там бу шуна, вукхо шу цхьа еза ресторане вига там бу шуна. И Делан мостагӀий бу аьлла, уьш цу дехьа буй, и цаьргара и совгӀаташ хьаэцара, цаьрца йон ресторане охьаховшара, цаьрца йон парке охьаховшара, короче, дац, опасно ду иза. Иштта когаш дӀа а хӀоьттина, цуьнан хӀума объяснить дина сиха дӀаваха везаш ву цигара. Нагахь санна цуьнан дӀа а хӀоттаеш вала. Цаьргара подаркаш хьаоьцуш, цаьрца охьа а хуьйшуш, короче, дац, типа, а расслабиться дой, тӀаккха хьо наркоманашца лелаш волчун хӀун хуьлу? Иза хуьлу шуна, дац, хӀокхаьрца лела волавелча. Суна царна иштта доносить деш ма вуй, суна царна Ӏамош ма вуй бохуша, Ӏамош вуй, когаш дӀа а хӀоттий, охьа а ца хууш. Цуьнга дийца а дийций, дӀаваха веза хьо, дуьйцуш валахь нагахь санна. Салам алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Ваш вола, ваш. Деле салам, машалла. Кхин цхьа момент ю цигахь единственное. Цу вайн ша. Цунна даӀват деш хилла дац. Цо цуьнан как минимум кхин хӀун ала дезаш дара. Хьо тоба дина тӀевеана, масалан, я цхьа дохко ваьлла хьо веана ваха, публично тоба дай. Цхьанна метте хьо суна тӀевеана ма хаьтта, со нахана вевзаш саг ву, тем более Ӏилма да ву со, хьалхаваьлла саг а ву нахана. Хийла вайна тарихехь, хьайиллича хийла иштта. Нахана тӀе ма эхни, амма цхьа, суна цуьнан цӀе дага ца йогӀу, цхьа тӀеш саг хилла-кх дуьйна. Цо шеца хьо Ӏан хиъна ма алалахь, хьо наха мунафикъ ву бохуш вуьйцу, нахана нийса кхетар бац, цкъа тоба а дай. Цул тӀаьхьа гӀардоккхур ду вай дуьйна. Иштта дезаш хиллера цо, масалан, оцу вашо дуй, инзаре дукха нехан даг чуьра. Цуьнга ладугӀуш болу нахана дукха нах юхабевлла. ДаӀват-м дан дезаш ма дуй, милла тӀевеачи, Чимаев веачи, цул боьха верг тӀевеачи, оцу стагана даӀват дан дезаш ма дуй. Дала ахьа ма-аллара, оцунца реклама шайн еш яц дуьйна. Им хӀун дара хьуна? И Адам вац Кадыров, и цунна и медальш. ХӀора кӀирнахь уже хӀинца строго дӀалуш хӀума яц. За нарушение ПДД йолу медаль яла ца боцул, медаль хӀу цунах. ДПС. Валлай, доккха хӀума ду хьуна оццул дуьйхьна цхьа. Цхьа церан и нахаца йолу и циничный отношение яц дуьйхьна, субханалла. Нах а бойуш, авариш еш болу нахана и медалш луш дуьйхьна, субханалла. ХӀун аьлла хеташ, йогӀуш елла аьлла хеташ цунна и медал? Сайд-Ӏали, вист хила, ахьа лур ярий цунна иштта медал? Делахь, суна нахана тӀехь, вай къоман тӀехь кхин издеваться муха дийр ду ца хууш, гуш хир цара, скорее всего, нах белош. Муха белор бу ца хууш нах дуй. Делан дац. Шайн кечам беш хир бай уьш. Просто медалш ю. ТӀаккха за нарушение авари чӀогӀа йина, куьзгана, цхьа куьзгана араяьккхина аьлла, лобовой чӀогӀа яцара цуьнан цхьа медаль, дукха хан йоцчу хилла. Чисто гӀазкхи белош бу-кх уьш, гӀазкхи долу дуьне. ГӀазкхи белош бу, шайн къомах кхаьрдаш бу. Иштта тхан лаьаг доккха бохуш дац, муха хир дара? Оха дуьйхьна авариш йийр, оха нах бойур бу, но некъан бакъонаш ларъеш йолу структуре уггар лакхара медал лур ю оха. Иштта нахана бохуш, это издевательство над народом дуьйхьна дуй, ца вашар ма дуй иза. Уьш ца беш буй хууш долу хӀума дукха хан ю, но вот эти действия уже явно показывают их отношение дуй с народом. И хӀума цхьа случайность яц иза, и хӀума Кадыровн шайгара лелош ма дац иза. Иза ши конкретно Ӏалашо йолуш, хьолан дан, аналитический дан, отделашкахь, ФСБ-шкахь разрабатывать еш, луш медаль ю уьш. ХӀунда луш ю уьш аьлла дан, хаттар кхоллалур ду-кх. Тахана Туркменистан президент, цунах лаьцна роликаш гина хир ю-кх вайн. Массарна ца гинарш а дан хьовса мегар ду шуна, дуй. И церан президенте, хьо цуьнан роликаш хьосташехь, цхьа вообще вайчунна тӀехула иккхина, короче, да, цхьа бер санна цхьа хӀумаш леладо-кх цо, цхьа деши штанганаш хьала уьйуш, цхьа хӀумаш дац. ТӀаккха цхьа на автомате, короче, цхьа ойла кхоллало-кх, короче, дела, хӀокху нехан президента иштта велахь хир, хьалхаваьлларг иштта велахь, и цхьа Ӏовдал къам хила деза церан аьлла, цхьа ассоциация хуьлу-кх цу къомаца хьалхаваьлла волу саг дан оццул Ӏовдал хилча, тӀаккха тӀаьхьахӀиттинарш, тем более хир ма бу уьш иштта олий. Или Корея президент хьалавоцу вай, масала, да. ТӀаккха кхузахь деш дерг а муха ду? Тахана и цу Рамзанца дуьйцуш дерг, цуьнан кӀанта медалаш ялар, короче, цара шайгара лелош хӀума дац иза. ХӀинца хийла аренца, особенно гӀазкхи, да, хӀинца цара цхьа муха хӀоттар хаьий шуна иза? ХӀинца вроде бы, да, иза болх беш буй нах, хьо, Рамзанах тера воций гуш ду царна. ТӀаккха иштта Рамзанах лаьцна хаттарш до гӀазкхаша. Типа, иштта Ӏовдал хӀунда ву иза, как бы, олий. Иштта гӀазкхи мотт ца хаьа цунна, гӀазкхи мотт ца Ӏамийна цо школехь, короче, дуй, тӀаккха иштта Ӏовдал хӀумаш цо муха леладо аьлча, хьуна а ма ца хаьа точно, как бы, да, хьоьга и сенна хоьттуш ду. Ас хӀун олур дац, Делахь, Путине хатта еза олур ас дац, типа, иштта хӀунда ду, и цо хӀунда хӀоттийна. Суна ца хаьа вообще, цхьа бала а бац, короче, олий, тӀехдалийта дезаш хуьлура иза. Царна цхьа чуьра воллий, короче, хӀума объяснять ца дора ас, цуьнан тӀеэцна, поддержать ца вора ас. Находясь, как бы, да, на территории России. И боху, хӀун ду, и просто так деш дац, и тахана цуьнан кӀант дац, и дум доккхуьй, как бы, цуьнан и медалаш яларий, цуьнан дас и коьрта чу йогӀург йийцарий, короче, дац, типа. Иза ассоциация ю, цхьа нохчийн къам Ӏовдал къам ду, церан хьалхаваьлларг оццул Ӏовдал хилча, короче, уьш а Ӏовдал бу. Оццул доьналла доцуш, как бы, хилча хьалхабевлларш, типа, тӀаьхьахӀиттинарш доьналла доцуш бу. Царна хенахь цхьана наха цӀе яккхийтинехь, и цӀе яккхийтинарш дӀабевлла, хӀинца и къам а дӀадаьлла бохуш йолу ассоциация ю, допустим, и ю цара создавать деш ерг. Нохчаш чӀогӀа нах бац, нохчех кхера а ца веза. ТӀаккха тахана тонировкаш хьовсуш дац, хӀинца тонировка, да, вроде бы тонировка дӀаяьккхитина-кх. Цхьа кхин баш доккха хӀума ца хетий. Цу чу тӀе лан цхьа шен йоккха Ӏалашо ю. Представь себе, 15 шарахь, допустим, иза молодёжь оццул чӀогӀа езаш, ша дехарш деш, ша тонировка латуьйтуш яц. ХӀинца цӀахь Ӏачарна дика хаьа, Россия Ӏачарна. Масала, допустим, ладно, Нохчийчохь берш, хьо санна болу нохчий кхетар бу. ХӀун обстановка, да? Масала, короче, ваха а воьдий Нохчийчо, шен тонировка йоцуш, Дагестане выехать до элементарно, или Кабардино-Балкария, или там Ставропольский край. Цхьа по умолчанию на подсознательном уровне тонировка йоцуш волу, как бы, машен, иза цхьа, муха эр ду, цхьа додик ву-кх, как бы, да, там цхьа лох ю-кх, короче, да, иштта в общем. Нехан кхетам. Элементарно, короче, да, цхьа царна дов даьлча, хьо тонировка йоцуш машенахь велахь, хьо цхьа додик ву, хьоьца дов леладо, типа, цхьа уверенность хуьлуш ю цуьнгахь. На подсознательном уровне, как бы, лелаш хӀума ду иза. И боху хӀун ду, как бы, хӀинца вай униженный ду, как бы, да, и тонировка дӀа а яьккхина. Хьо Дагестане араваьлча, как бы, да, хьо тӀаьхьа хьо цхьа додик ву, как бы, хьо Осетия вахча ву, иштта, кхин тӀе дӀаваьлча ву, короче, да, типа, гӀазкхашна вахча ву. Просто так, да, ца лелош хӀума. Цхьа вроде бы, цхьа тӀаьхьарчу хенахь, ну, особенно шен Путин шен цхьа истори ма юй. Со, да, там нохчаш охьатаӀийна, короче, да, коьрта тӀера меш йохуш, короче, да, мийра а бетташ, там тапча хьаяьккхина дӀахьажийна иза, да, шен цхьа оьгӀазло хир ю цуьнан, цхьа старый, цхьа детский, короче, да. Типа, хӀинца дӀагойтар ду, нохчий мел чӀогӀа нах бу аьлла. Ну, цуьнан шен личный а хир ду, юха в общем, самый, как бы, цхьа потенциально, там, сих, там, дуьхьал дала йиш йолуш долу къам муьлханиг ду, типа, иза нохчий ду. ТӀаккха и нохчий къам меттахдалахь, там, кхин гияс-янаш, типа, меттах болу вероятность йоккхий уже царна гина ду. 2008, 9, 10, цара шайн анализировать ма до и хӀума. ТӀаккха и уггар доьгӀна, йоккха доьгӀна вероятность йолччехьа, короче, и къам вай охьатаӀо деза. Церан доьгӀна особо дӀадаккха деза, церан доьналла делахь, доьналла охьатаӀо деза. ХӀинца хьалха цхьа хӀума дуьйцуш стаг дойуш, цхьа баккхийчара дуьйцарх, короче, дац, Ӏелам нах байъан ца Ӏаш. Просто куц-кеп долуш болу нах байъара цара бохуш. Иза ма дуй цара тахана деш дерг. Тахана просто хьо доьналла долуш ву, примерно, да? Цхьа там, вала, вала бара, ахлу сунна, там, вал джамаӀа бохуш, хьан кхетам ца хилчи, хьо доьналла хилча, хьоьгара доьналла типа дӀадоккхуш ду цара. Хьо доьналла долуш велахь, хьо задний долуш вац, хьо вен везаш ву. Или а задний ван езаш ву, или хьо вен везаш ву. Иштта как бы дац, хьаьхьаш политика ю цара. Массо а агӀор охьатаӀо. И куц-кеп долу нах бойуш хилла бохуш дерг. Тахана и куц-кеп долу нах бац, уьш сийсазбеш бу-кх цара шаьш, муха бу аьлча, Дустум аьлла кепкаш я К-13 бохуш хӀуманаш тахана. Цуьнан юй хиъчи, цуьнан цӀарах хӀума юй хиъчи, цунах ларвала везаш долу, цӀерпхос яго езаш хьолахьа, ву-кх иза тахана. ХӀеттехьа а, церах цхьа дозалла деш, хӀокхале поп санна догӀмаш дина нах бу кхунна. Дустум аьлла, кепкаш карайо царна тӀехь, юха футболкаш карайо царна тӀехь, К-13, массо а Ӏуьрг и бес-бесара и хӀуманаш хӀиттина. Кхин хӀун сийсазло хила еза цаьргахь? Къонахой болчу хенахьа, хьалха, хӀинца вай цӀахь хилла болу къонахой, оцу керста нахана дуьхьал хилла болу. Уьш болчу хенахьа, кегий нах, молодёжь, цхьа къонахой амал йолуш, ойла йолуш, даже беш ду, аьлла, нах церан хилла. Хьажа къаркъа хьалхе ош. Дош. Вовшах дош. Связь массеран галаьлла я са галаьлла ю те яра? Аюб, хеташ хеш вара со. Метте хьуна. Аз меттен чухтар. Хьо вара хеташ, Абдулла. ХӀинца цкъа Москва наблюдать дина ас и хӀума иштта нисвелла. Цхьа торговый центр ю-кх цигахь, европейский бохуш. Цу хьалха лаьтташ Ӏа ду иза, арахь шийла ю. ТӀаккха иштта цига цхьа дӀасса лелаш йолу машинаш, цхьа тидам бо-кх Ӏа дуй. ТӀаккха Range Rover машен ю. До конца охьадайтина кораш ду, и арахь цхьа минус 20. ТӀаккха тӀус бу бина, маж ю, футболка елахь, цхьа лёгкий тӀе хӀума ю. Цхьа тӀаьхьашча, хӀара цхьа гуррон ю-кх, короче, хӀара сайнгара яьлла те аьлла хетар ду-кх, масала, суна-м гуш вара дуьйна, Макка Межиева на всю улицу тӀе а елла, короче, иштта хуьлу мелаш, короче, цига шехкалш ву-кх, цига шугонаш дохуш. Цхьа как будто цхьа задание елла, иштта нохчий бац, типа, иштта тентакаш ю, короче, да, цхьа быдло ю, короче, да, типа, иштта вот твоя задача, короче, да, вот крутиться по Москве, короче, и показывать, короче, да, вот что, короче, вот, типа, чеченцы гуроны, короче, аьлла, цуьнан задание ца елла, цига хӀунда хьийш вообще кхеташ вац со. Минус 20 ара йолуш, короче, кораш охьадахийтина, изий бен вац цигахь. Цуьнан бетехьаш гуш ду, и пехотинец вуй. Цуьнан просто бат яц, и всё, хӀума уьш дац, цуьнан бетехь яздина ду иза. Иштта и нах хьа а балийна Москва, и цхьаъ ма вац уьш. Отель, хӀун динг бош, охьаховшийна быдло юй, цхьацца квартирашкахь охьаховшийна, иштта лелаш бу уьш, цигаш. ТӀаккха уже цхьа ассоциация хӀу ю, уьш цхьа тентакаш ю, уьш дац. Типа нохчий иштта бу-кх. Бохуш хӀума дуй? ХӀинца хьалха вайн историш муха хезна? Москвахьа цхьа нохчичун цхьа тӀе Ӏоттаелча, Москва нохчий вовшах а кхетий, короче, любой дуьхьал, типа, Ӏоттахь. Сейчас мы уже не говорим, там, уж нийса барий, бацарий, короче, да? Типа, да, там, джахилш хилла уьш, короче, дуй, там, дин дойуш ца хилла царна. Но шайден юккъа даже барт ца хилчий, короче, да, цхьа кхечаьрца дов даже барт хуьлуш иштта хезна вайн историш хьалха. А хӀинца муха хезна хаьий шуна? Цхьа нохчичуьнгана цхьа кхечуьнца дов даьлла, гӀазкхичуьнца. И гӀазкхи нохчичо охьатаӀийна-кх, масала. Цуьнгара цхьаъ хьаяьккхина-кх, масала, да. Цига дуьхьал богӀуш берш бац шуна гӀазкхи. ХӀара нохчий пехотинцаш бац отелера. Уьш хьа а богӀий, хӀара саг, тхо саг ву, короче, да, цара дуьйна дукха дуьйна, и ву, важа ву, как бы, хьуьнгара хьаяьккхинарг дӀало, ам кхин, короче, фонде ахча деш ву бохуш, къамелаш ю-кх цара. А вукхун, представь себе, тӀаккха гӀазкхи дан, да, цхьа Ваня ву, короче, да, цуьнан гуш дерг хӀун дуй? Хьалха цуьнан гуш дерг нохчичеран барт бу, короче, шаьш нийса белахь, харц белахь дара цуьнан хьалха гуш дерг, хьалха цуьнан гайтинарг и ду. А хӀинца гойтуш дерг хӀун ду хаьий шуна, типа? ХӀинца, короче, да, типа, церан барт бац, уьш вовшах мостагӀий бу. Нохчичо нохчо охьатаӀош, царна гайта а гойтуш, типа, да, охьатаӀабойтуш бу. И ду-кх тхан цара кхаьрда тахана. Нохчи хӀун яа денг, Ахмат путь, короче, да, типа, нохчи там дӀакхаьчча буйш бу, там хӀара ду, важа ду. Ва мичахь дойуш шу? Шу цхьа нах яц аьлла шу, шу массанхьа дуй. Суна-м ца гина цхьанна вахча, да, заграницехь, короче, дуй. Цхьа нохчичеран цӀе яьккхича там, Ахмат, типа, цӀе яьккхитан бохуш. Даиман там Шамиль Басаев, Джохар Дудаев, короче, да, уьш бара къонахий олий, да, цо Ӏарбо махкаш дӀавахчий, хештаг и дон, хьо турко махка вахчий, хештаг и дон, короче, да, цо Америке вахчий, хештаг и дон, да, цо Европе вахчий, даже керста наха дуьйцуш дерг и ду. ХӀунда царна а ца хета шу нах йоций хаьа царна. Цу керста нахана а хаьа шу предательш юй. И мила ву оцу украинец керста вийна бохуш верг, и цхьа боьха хилла бах. Хьан чу кхоьссина вара кхо йоккха канал чу. Зелимхан Масаев аьлла. Иза вукху старых цхьа пехотинец, Черноречье вара, мича вара цхьана, томе вара те. ХӀа, ОМОНе болх бина ма цхьана. Цига массарна вайша цхьа мотт бетташ, короче, дай. Нахана ден проблемаш еш, тӀаккха ша ден цхьа чӀогӀа осал хӀума ю аьлла, иштта вуьйш вара, дай. ХӀинца лелийна карийна хир ду-кх цунна, дай. Алхьамдулиллах, дац, Украина дика меттиг ю хьуна, дац, и саннаш, дай. Цу Украино дӀаоьцуш. Доккха хӀума ду хьуна, и нах бац, цхьана хӀуманах Ӏехабелла бан ма бу уьш, то есть оправдание яц, то есть дуьненах Ӏехавелла стага, цунах оправдание яц. Дуьненах Ӏехавелла бен стаг, галволуш вац, я тилар чу воьдучуьнга, я тилар чу воьдуш вац. Дукха хьолехь. ХӀинца и нах а оццул и къизаллаш лелийна цара, боьхаллаш лелийна цара. ТӀаккха и при этом шайна дагадеана ца хила мега царна, дуй хьуна, что хӀокху дуьненахь шайна цунах цхьа бекхам хир бу аьлла. СубхьаналлахӀ, ма дукха масалш ду, дуй хьуна. И уггар цхьа боьха хилла йолу, и къиза нах бац, царна уггар чӀогӀа, дуй хьуна, АллахӀа уьш сийсаз беш, уьш царна Ӏазап деш. ВаллахӀи, наха ойла ца яр ду хьуна доккха хӀума цу ман. Ваха, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Марша войла. Ва Ибрагимов вочу. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Салам маршалла хуьлда шуна массарна. Деле салам маршалла хуьлда. ХӀун ду, Абдулвахид, муха ду шу? Лелалой, лардой? Алхьамдулиллах, дика Ӏаш ду. ДӀадохкуш ду. Хьо хӀун деш ву, Ваха, могушалла муха ю? Алхьамдулиллах, баьхнарш леладеш ду вай, болх Делехь бу. Маша. Ваха, оцу вай хьалха дӀаяханчу эфирехь, дӀаяьллачул тӀаьхьа, нехан дисина хаттарш дара-кх Ибрагимов Вахига. Дуьххьарлерга и никнеймаш хьокъехь хьахийнарг дацара. И точкаш ма бехк, и цхьа нормальный цӀе язъе аьлла. Стаг ша стаг вуй хоуьйтуш, доцца дийча иштта цхьа посыл йолуш аьлла дара-кх хьайн. Оцунах ца кхетта дуккха нах бара. Ахьа хӀинца и нах шаьш гучубовла безаш санна, ларбала безаш боллушехь, шаьш гучубовла безаш санна, иштта кхетта нах бара, цхьа жима оьгӀазбахана нах а бара, халахетта нах а бара. Цунах жоп лу бахьа? Жоп дезаш дина хаттар ду иза, масех хӀума. Дика ду, Алла реза хуьлда. ХӀокху ладугӀуш Ӏаш вара со, аша дечу къамеле, хӀокху чохь Зелим хӀоста дира и къамел, цхьа иштта цхьа гӀарабевлла болу нах, цхьа цӀе яххана дийшина болу нах кхиберш, иштта шайн агӀор уза а бина. Оцерга, оцеран цӀерашка шайна болх байтарг, иза муха эр дара, НКВД елахь, КГБ елахь, высший пилотаж лоруш ю цара и санна хӀума. Не убить, а поставить себе на службу бохург дуй. Зелим хӀоста къамел деш дагадеанера суна. Обарг Зелимхин кӀант, жимахь волу кӀант Умар-Ӏела. Веденский НКВД начальник болх беш хилла-кх и, ойла еш цу хӀуманна. Обарг Зелимхин кӀант, жимахь волу кӀант Умар-Ӏела, вай цӀерачу обарг бойла болчу вайнах бухийна Казахстане бахийтинчу хенахь, шорта обаргаш ма бисний вай цкъа. Оцаьрца царна барт бе уьш Ӏедална тӀе бахкийта бохуш, и болх бан араваьккхина, мел долу къам духа а дина Казахстане дӀа а хьажийна, и болх бан араваьккхина волу обарг Зелимхин жимахь волу кӀант Умар-Ӏела, кхечу обаргийн куьйгахь велла-кх иза, валар хилла-кх иза, цо барт бан вахана дӀай-схьай герз тоьхна, оцу обаргийн куьйгахь велла-кх иза, ойла еш цу хӀуманна. Вот заставить сына Абрека Зелимхана работать на себя, вот это и называется высший пилотаж КГБ или НКВД. Просто дагадеана хьахдинера аса. Кхин никнеймах лаьцна, Абдулвахид, хӀун эр ду, Дела да уггар хьалха кегийчу нахана цхьа иштта цхьа бехк баккха со гӀертинчу санна кхетийна иза. Иза уггар тӀаьхьа суна лууш дерг дара, хӀунда аьлча уггар хьалха бехк баккха безаш верг-м со ма вуй. Нахана бехк боккхучигахь ма ваций со махках а ваьлла, махках ваьлла аьлча, махках ваккха а ваьккхина, оцу метталчехь лелаш ма вуй со, тӀаккха сан хӀун бехк баккха хилла ду нахана. Цундела уггар хьалха и гӀуллакх шена тӀера дуло ма дезий. Цундела сайх бехк боккхуш ву шуна со уггар хьалха, кегий нах, и цхьа накъост ву цӀера, цхьа лекхачу балхахь а волуш, иштта цунна цӀе йоккхур яц ас, цхьаннига йоккхуьйтур яц ас, хӀинцачул тӀаьхьа цо чӀогӀа бехк баьккхира сох, кхетий. Хьо вада а ведда, хьо дезертир а ваьлла, хьо хӀун нах, мин нах бохуш, хӀинца цунна войуш ву со, цунна хууш ду, со шуза вийна аьлла дӀакхайкхийна войла а хууш ду царна цунна. Оцу гӀазкхаша дуй, тӀаккха лазийна бӀаьргаса дӀадаьлла, лерг хазара готтара лаха а делла, иштта лазийна со араваьлла вуйла а хаьа цунна, букъ юккъехь йохкуш, осколкаш йолуш бехк ма биллаш ас со аьлла алара, оцо сайх бехк боккхуш хила дийна баха ас амма, хӀунда аьлча бехк боккхуш берш, оцу вай махкахь декъала хила болу и сан накъостий белхьара, церан бехк ас хьаоьцур бара. Амма хӀара, хӀокхо бехк баккхар, хӀокхо деш долу къамел а цхьа маьрша воцчу саго деш долу къамел ду, хӀунда аьлча хӀара оцу кештан агӀор а ваьлла, иштта къамел деш волу дела, ас цуьнца цхьа а хӀума къийса а ца къийсий. Амма цо шу массо а довда а дойту, иштта лазийна, чов йина, ва кхин цхьанна а хӀуманна гунахь а доцуш, со санна болу, сан хенара болу накъостий, иштта цхьа махкахь бовлар ма хиллинехь, шу массо а довда а дойту, тхох массарех бехк боккхуш ву, сох баьккхина а ца Ӏаш. Цундела аса ма и бехк цо баккха цунна цхьа а хьашт дацахь, амма бакъ ма луьй и. Тахана со сайн махкахь вац, тӀаккха сайн махкахь ца хилчи, со и бехк тӀеэца безаш ву, оцу сайн махка дӀа а вахана, я и мохк сайна макъабаккхар, я сайн са оцу махкахь Дела ша новкъахь дӀадалар ду. Кхин цхьа а некъ бан ма бац кхузахь ду. ТӀаккха и санна долчу хӀуманна аса сайх бехк боккху уггар хьалха. Мел чӀогӀа сайх бехк баккха, и сайн цӀе цхьа хьулъеш, иштта ца лелла со, тӀаккха со цхьа, ну, со уже воккха стаг ма вуй со ала мегар долуш, сан хенара болуш болу нах тхуна и бехк бохуш бу. Амма цхьа хӀума ду, аса цхьанна стаге, кегийчаьрга а, баккхийчаьрга а паспортный данныйш охьадахка а ца аьлла, я хьан гучудовла а ца аьлла, аса массаьрга олуш дерг, сайх боккхуш болу бехк цаьрга олуш дерг, цхьа, муха эр ду и, давайте вести себя как мужчина дуй. ХӀинца цӀераш гучуяха ца баха шуна ас, никнеймах бехк боккхуш ца баха шуна ас, лардала деза баха шуна ас. Кха вай цхьа маънах санна вай амал кхега вай хилчи, тӀаккха накъост везаш хьал хуьлу-кх, накъостий хила дезаш хуьлу-кх вай маънах хилча дуй. ТӀаккха накъостий вай хилча, тӀаккха цхьа масал хила ма дезий вайн, и масала вайна гойтинарш вай къонахий бу. Цундела и вай дӀаяхана йолу передача, оцу вай къамел деш долу хила йолу, и иза цхьа саркофаг страха аьлла дара-кх вай, я оцу вай передачи название оьрсийн маттахь саркофаг страха аьлча, хӀинца цу цӀера ара мел бойла болчу наха тидам беш дерг ду-кх и чӀогӀа цхьа кхерам чу тесна, цхьа чӀогӀа кхерина латтадеш къам ду вайнаг. Хаза нехан санна тӀеӀаткъам бина, цхьанна а агӀор корта хьалаайба ца дуьтуш, иштта и кхерам тӀекхоьллина латтадеш къам ду вай, тӀаккха вай арахь дерш цхьа жиммига маьрша ду. Амма цхьана хӀуманна тидам бейша аша, вежарий, аса кху арахь со лелаш дуккха тидам бина-кх иза, кху арахь гӀазкхи верг, украинец верг, массо а уьш цхьа нохчи, цхьа хьан тӀегӀерташ хуьлу-кх кху аренца царна, готтара ди шу царна лаьара тхуна, церан дог-ойла ма ца хаийта, шу царна лаьара тхуна, иштта шу цхьа бертахь хуьлу шу, шу иштта цхьа нийсонан тӀегӀерташ хуьлу шу, иштта бохуш дуй, хьан тӀегӀерташ хуьлу-кх уьш, ой, Ӏалометачи тхо дойучу хенахь ма дац шу цхьа хежаш, я тхуна хам-пусар деш, хӀинца ма чӀогӀа гергарло ийшина шуна бохуш, иштта вайчара готтар дуй, къамел деш. Иштта и гӀазкхий кхин берш, азербайджанцаш берш ва Средний Азера берш вайна хьан тӀегӀертахь, аша тидам бина хир бу-кх, цу цӀахь зуламаш а дина, цхьана баьхница арабевлла лелаш болу ямарт лелла болу нах цхьаъ а шайн цӀе яккха, шайн волу меттиг цхьанна а агӀора гучувала лууш ца хуьлу-кх уьш, иштта таба а тебий, шаьш ву-вац ца хуьуьйтуш, готтара лела лууш хуьлу уьш, хӀунда аьлча нахана ямарт хилла болу нахана а хаа ма хаьа, шаьш маьрша боцийла. Нохчийчуьра ара ма бевллинехь. ТӀаккха оцарна иза хууш хилчий, оцарна санна, цӀерачарна а хууш ду и цхьа, цу Нохчийчуьра ара ма бевллинехь ямарт лелла болчу нехан, и Россехь кхане яц церан, Россия арабевлла, Европехь кхане яц церан, хьанахьа Дубай кхечахь дӀабоьлхехь кхане яц церан, цу Нохчийчохь бен кхин кхане яц-кх церан дуй. Цу Нохчийчохь иштта и кхерам мел долчу халкъана иштта цхьа тӀе а таӀийна, иштта и халкъ охьа а таӀийна, иштта Ӏербе кхин кхане яц-кх церан, хӀунда аьлча харц ма юй оцара цу халкъана тӀехь латтош ерг. Цундела цаьрцара дерг ма вайна массарна а хууш ду, амма царна лууш дерг арахьара мел верг кхоьруш хилар дуй, иза ду царна оьшуш дерг. Цара хьан ара а богӀий, ша аьтту берг ве а вуьй, ша аьтту берг вада а во, ша аьтту верг кхера а во, ша аьтту мел бу, и Россия мел болу ницкъ церан агӀор ма бу. Цундела со кхета, вай кегийчу наха, кхечара иштта лардала деза никнеймаш цундела ю, иштта а бохуш ду. Цкъа делахь, вайга Дала хьааьлла ду: «ХӀай иман диллина нах, шуна ма мотталаш шу иман диллина девллачул тӀаьхьа шу ша зе ца зуш я бала нах Ӏазапах чекх ца дохуш шу дуьтур ду», аьлла. ХӀунда аьлча шул хьалха хилла иштта ийман чу баьхкина болчу нахана шорта бала Ӏазап лайна шуна. ХӀокху дин тӀехь чекхвала лууш болчу нахана хаа дезаш дерг ду иза, оцу хӀуманна кийча хила дезаш ду вай. Цундела вай лардала а деза, никнеймаш лело а еза, кхетий шу дуй, амма оцу гӀазкхех, оцеран Ӏедалех, оцарех цхьа Делахчул дукхах кхера ца деза-кх вай дуй, аса цхьа меттехь яздина дара-кх, не надо бояться России больше, чем Бога, аьлла дуй. Лардала деза дера вай, амма дицдан мегар дац-кх вай, вай маьӀнах хилар, вайна вай мохк Ӏалашбар, вай мохк бакъбаккхар, вай и мел долу декхарш вайна тӀехь дуйла. ТӀаккха и декхарш дӀалеладан, иштта вай баьхнаш лело дезийла. Оцу хӀуманна тӀехь Дала зударшка барт хоттур бац шуна, оцу хӀуманна тӀехь Дала вайга маьӀнахе барт хоттур бу шуна аьлла дуй. МаьӀнахе барт хоттур бу Дала. Цундела иза ду шуна со ала гӀерташ дерг, вуьшта и бехк аса шуна баккхалехь, сайна, сайн хенара болчу баккхийчу нахе боккхуш бу шуна, кегий нах-м ларбала а безара, хӀунда аьлча уьш-м кегий нах бара, уьш Ӏен баха а безара, вай сенах кхоьруш ду техь, вай Ӏийна а, даьхна а довла ма девллера, шу хӀунда лийчаш ду техь, сайн хеннара берш аьлла дуй. Царах бехк боккху шуна ас уггар хьалха сайх, тӀаккха сайн хеннара болчу цӀе яххана, къа а хьийгана, бала а кхочуш, тахана аренца лелаш болчу оцу сайн хеннара болчу нахах бехк боккху шуна ас, тӀаккха кегий нах, шух баккха бехк бац шуна сан. Шуна шайн декхар хиъча, шух бехк боккхуш вац шуна со, амма кхин и мохк бакъбаккха, оцунна дай а хилла дӀахӀитта шу ца хилахь, кхин тхан дог йохо яц шуна цхьанна а сагаца дуй. Со шуьга ала гӀерташ дерг иза дара шуна, никнеймаш шуна тӀаьхьаетташ вацара шуна со. АллахӀ реза хуьлда шуна массарна. АллахӀ реза хуьлда. Ва алейкум салам. Никнеймашах хьахдинчуьра, Абдулла, цхьа ши дош эр дара ас. И со вахас иза олучу хенахь, со иштта хеттера цунах. И тӀадамший, цхьа тамашийна цӀерший, цхьа космонавтший, цхьа хӀунда динкший, цхьа хӀуманаш ца язош, цхьа хӀуъа цӀе язйина, цхьа цӀе язъян мегаш ма ю аьлла цига. Иштта бохуш ду аьлла кхеттера со окхо иза, масала, Мансур язъян йиш ю, Ӏусман язъян йиш ю, масала, ма луъург язъян йиш ю цига. ТӀаккха цхьа, масала, кху чохь хийлаза вайна къамел дечу хенахь, тидам бинехь цхьа неудобный цӀе, неудобный долуш, точка олий, масала, вистхилахь точка, или, масала, пустое место, вистхилахь, масала, цхьа иштта ала дезаш нисло-кх, масала, да, цхьа. И просто язош долу хӀума цхьа иштта адам, цхьа боьрша саг тӀе цо хьалха масала а ма далийра, цхьа любой цӀе язъян, цхьа хӀуъа язъян аьлла. Шен паспорт данныйш язъе бохуш. Иза ма вац, иза цо билгалдийра. Цунаха суна бакъдерг аьлча, иза иштта, то есть, цхьа муха цунах, хӀуъа язош, окху зелимхе на быструю руку любой цхьа заполнять йо уьш дукхачу хьолахь. Иза еш ма ю дукхачу хьолахь на быструю руку заполнять, но и цхьа яккха йиш йолуш йолу цӀе язйича, цо цхьа саг гучу ма ца воккху, цхьа зе дац, цхьа хӀума дац, хьан яккха йиш йолуш йолу цӀе, иза масала хьан гуш, тем более ваха, муха цунах ала, чохь, интернет чохь, хӀинца юкъа, масала, йилу вулю ду тӀаккха, хьан гуш, масала, язош саг ву, цунна язйина, там, масала, пустое место ду цунна, масала, язйина. ТӀаккха адам может, жоп дийцина, как бы, цунах иштта агӀор хьаьжча цига цхьа вон ойла йийши, цхьа иштта. О, хӀинца оцу агӀор дӀа а даьхьна иза цхьа, ца кхетийча, кхетийча йолуш ма дара иза. Цундела ша и цӀе язйича, муьлхха язйина, Ӏарбу маттахь язйо цо иза, гӀазкхи маттахь язйо цо иза, англи маттахь язйо цо иза. Цхьа цӀе язйича цигахь, яккха йиш йолуш цӀе язйича, хӀума дац и цигахь. И ду-кх юкъа барам, хьокъехь соьга хеттича. Алла реза хуьлда хьуна, Сайд-Ӏали. Алла реза хуьлда хьуна. Нийса бац, ваха. Дела да баккха, кхин тӀетоха а, тӀера даккха а доцуш, иштта дуй, иза ала гӀерташ вара-кх со массаьрга. Хийла эфирш дукха ма йиний оха. Хийла эфирш йечу хенахь, масала, хаттар-жоп, иштта, муха цхьа къамел деш, цхьа куьг хьалайдина, цхьа вистхуьлуш, хьо вистхила хьо, аьлла, цхьа цӀе яккха езаш хуьлу цигахь, цо яздина йолу цӀе яккха товш ца хуьлу. Яккха товш ца хуьлу, тӀаккха, масала, но цхьа оскорбление хила мега, цхьа космонавт хуьлу, цхьа хьанехь динарг хуьлу, цхьа тамашийна цӀераш хуьлу. Ткъа цунах иштта просто язо йиш йолуш хӀума муьлхха цхьа язйина, куньят язйина, цӀе язйина, ден цӀе язйина, башхалла яц, цхьа хӀуъа язйина, язйина мегаш ма ю цигахь. Шуна хеза хир ду, шуна хеза хир ду, вежарий, цхьа хӀума дагадеанера суна. ХӀинца аса ма соьца къамел деш верг, хотя бы суна маьӀ стаг вуйла хуур долуш, иштта и хӀума хотя бы билгалдаккхийша аьлла, аса сразу дӀа а эли, и стагана а халахетар долуш. ХӀинца вайнахана юкъехь, цу дӀаяханчу, дӀадаханчу кӀирнахь вай дина долу къамел-м гӀазкхийн маттахь дара, хӀинца нохчийн маттахь дича кхетар ма дуй вай. ХӀинца, масала, вайнахана дуьне охьадиллинчу хенан дуьйна схьа вайнехан Ӏадаташна юкъехь, зударша шен цӀийнан дех, царех майра олуш хилла-кх цо, хӀинца а олуш ду, кхечу зударшца къамел деш нахана юкъахь. ЦӀе ца йоккху-кх вай. Сан майра олу цо, сан майра вара цо, иза элира, важа элира, важа элира бохуш дуй. ТӀаккха зударий Ӏалашо, хӀокху дуьнен тӀехь доьзалхо Ӏалашвар, доьзалхо лелавар, и доьзалхо вузвар, иза ду-кх зударий Ӏалашо. МаьӀнех Ӏалашо, оцу зударшна дола дара, шайн доьзална дола дара, хӀокху дуьненна, шен махкана дола дара, иза маьӀнех Ӏалашо ю. ТӀаккха майра ца хилча, лелор долуш хӀуманаш дац уьш дуй. Цундела цхьа жимика майра хилий вай ала гӀерташ вара суна, кхин цул совнах хӀума а дац. Дала вайна тӀедиллина ма дуй, цхьа жимика майра хилар дуй. Цундела иза дара со ала гӀерташ дерг. Алла реза хуьлда шуна. Алла реза хуьлда. Ваха, кхин цхьаъ дара, ахь аьллачунах, дӀаяхана эфире. Мы знаем, кто наш враг, этот враг не русский народ. Как это так? То есть, Если из этого русского народа были все военнослужащие, вся армия, которая воевала против чеченцев. Наш враг не русский народ, аьлла, ас ала элар. Иза бакъ ду, соьга масийтта хаттар деана, цул тӀаьхьа, разве солдаты не из этого народа выходят, которые приходят, убивают, бохуш ду. Наш враг не русский народ бохург ас хӀинца а боху. Амма и бохург дац, и герз хьаэцна, вай махка чу а баьхкина, и кху 500 шарахь шаьш мел леладеш волу къизаллаш, боьхаллаш лелабеш болу и салтий, эскархой, уьш вай мостагӀий бац бохург. Ду, валлахӀи, ду. Герзаца царна хьан чу мел ваьлларг, ахь хӀаллакван везаш ву, ахь ата везаш ву, и болх вай бан а бина. Массо а хенахь хӀинцачул тӀаьхьа а бийр а бу. Амма и муха эр ду хьоьга, быдло бохуш долу хӀума дуй, салтий велахь, милиша белахь дуй, и быдло есть быдло дуй. Цундела вай, уьш ас дӀадаханчу къамелехь элира, вай уьш 3000 вехьа, 3 миллион вехьа, 30 миллион вехьа, хьал, ещё Пётр Первый волчу хенахь, цунна цхьа дуккха эскархой хӀаллак ма хиллинехь, цхьана Швецис тӀом беш хилла, сан хаьа суна, цунна йистехь, цунна гӀоьнча аьлла-кх, иштта вай арми дӀайолуш ма лаьцна аьлла, Пётр Первый гӀайгӀане вахча, са ма гаттехь, хӀай паччахь дуй, бабы ещё нарожают, аьлла. Зударш кхин а хьабийр бара уьш аьлла, дуй, успокоить ван гӀоьртина-кх. То есть и санна болу и пушечное мясо гӀазкхашна цкъа а цхьа копейка мах хьоьцуш ца хилла царна. Цундела вай уьш мел дукха байарах, вай проблема цара решить йийр яц, уьш байарах. Бай ца байча вай ца довла, амма проблема решить йийр яц боху ас. Даже по большому счёту вай Путин вийна лаьтташ хилахь, вай Путин вийна дохкуш делахь, вай и проблема решить ца дийр дац, хӀунда аьлча вай проблема и система ю. Масала, Путин вийна, цу Путин меттала Навальный веача, цу Путино вийна волу Навальный веача, и Навальный оцу Путино дуккха оьшуш хир вара-кх. ХӀунда аьлча Путину хотя бы пенсиш, пособиш, цхьа ахча а ма лой, а Навальный «хватит кормить Кавказ, долой Кавказ» бохуш араваьлла уггар боьха волу нацист вара, тӀаккха Путино латтийна йина йолу къизаллаш латтийна а ца Ӏаш, Навальныйс цхьа копейка ахча а лур дацара, даже шайн агӀора бойла бу аьлча нахана, оцо дийр дерг хӀун дийр аьлча, «хватит кормить Кавказ, его лучше и дешевле уничтожить», эр дара цо, кхетий шу дуй? И олуш вай гӀолехь хета суна. ХӀунда аьлча церан Ӏалашо нохчий бузбарий, Кавказ кхабарий ма дац. Им нужен Кавказ без кавказцев и Чечня без чеченцев. Кхетий? Это логика любой империи и её цель. Цундела Сталин дӀаваьлча, как говорится, Ельцин вогӀу, Ельцин дӀаваьлча, Путин вогӀу, Путин дӀаваьлча, цхьа Навальный вогӀур ву. Сама система генерирует, аьлла боху аса, вот этих людей. Цундела вай иш байараха, вай проблема дӀа ца йолу, вай харцо езаш и система ю. Когда я говорю, русский, наш враг не русский народ, ас бохуш дерг иза ду, вай мостагӀа система ю, которая генерирует проблему. Ельцина, Сталина, Путина, Навального и так далее. Дуй. И проблема иза хӀун ю аьлча, вежарий, дуй, и проблема Россия как империя, иза ю и проблема. Иза нохчийн проблема а ю, иза Кавказийн проблема а ю, иза оцу мел долчу гӀазкхийн шайн къоман проблема а ю, иза оцу Росси чу йогӀуш йолчу 100 сов къаьмнийн проблема а ю. И импери бохуш дерг дуй, 100-500 шо хьалха оцу гӀазкхийн имперех жандарм Европы олуш хилла царех. Сталинний, Ленинний, Николай паччахь волчу хенахь тюрьма народов олуш хилла царех, иза а ю тюрьма. И Росси хьалха хилларг, тахана хилларг, о дуьнен тӀехь уггар йоккха йолу тюрьма ю-кх иза, кхетий шу дуй? 100 сов къам а оцу тӀе Ӏадина, царна таӀзар деш, церан цӀий а муьйлуш, уьш хӀаллакбеш лаьтташ дуй. И мел йолу Росси йоккха набахти, йоккха тюрьма ю, а и Москва бохуш йолу меттиг оцу тюрьман доккха догӀа ду. Оцу догӀана ключ бохуш долу хӀума иза лелош ерг ву просто Путин, кхетий шу, верховный жрец эр ду-кх вай дуй. Вот тахана и догӀа доха а дина, вай и импери дӀасахьоьций, 86 регионов хила, или по национальному делению хила, муха хила, вот и догӀа тахана доха а дина вай импери дӀасахьоьций, тӀаккха вай проблема дӀаяьлла ю шуна. Вуьшта и проблема дӀаер яц шуна. Вай нохчий мохк кӀелхьарбаьккхина лаьтташ делахь, вай цхьа Имарат Кавказ бохуш дуьйцу, иза дина лаьтташ делахь, Идал дехьа баха беза гӀазкхий бохуш, хьалха дуьйна схьа ещё со времён Горской республики иза идеология хила, Идал дехьа баьхкина лаьтташ хила дуй. Хьалхара тӀом дӀа ма баьллинехь цара хӀун дира? Тахана го а бина, дӀа а хӀиттийна, садукъадира цара вай, кхетий шу дуй. Цундела вай мохк кӀелхьарбаккха а беза, вай баьхнаш лело а деза, амма ас бохуш дерг проблема юй, проблема в системе, в имперской системе. И в этой системе мы должны знать, вай мостагӀа мила ву. Вай кавказций, гӀазкхий, кхидӀа мел йолчу къаьмнийн проблема и имперский система, цу хӀуманах кхета деза вай тахана дуй. Поэтому иза дара шуна со ала гӀерташ дерг. Тахана хир дерг дера ша воцчунна ца хаьа, амма цхьа дуьнено бина сацам буй техьа, иштта, муха эр ду, ещё 25 шо хьалха нахана везахь а, ца везахь а эр ду аса. Мовладис элира-кх, цхьа хаза дош элира цо: «Путин — это могильщик России», элира цо дуй. Кхетий шу? «Путин — это могильщик России». Иза ша волчохь болх беш вара. Аса, значит, это правда, что чеченцы совершили теракт туда-сюда, бохуш, дуккха журналисташ соьга хоьттура, аса элира цу журналисташка: самый главный чеченский теракт против России — это Путин. Мы его привели к власти, остальное он сам сделает. Кхетий шу дуй? Цундела тахана вай мостагӀа, Кавказан мостагӀа, гӀазкхийн, массо а къаьмнийн мостагӀа имперский система ю шуна, тӀаккха хьанна хаьа, бӀаьрцӀацӀам тухучу юкъана массо а хӀума тӀигалт даккха ницкъ кхочуш АллахӀ Дела ву, вай цхьа баьхнаш лелийр ду, амма хьанна хаьа и хан тӀекхочуш юйла, хӀунда аьлча импереш яьхни я чекхъяьлли, я хӀокху дуьнен тӀехь цхьа масал дац, Россина тӀе ма кхаьччехьа, и кхечарна мел хилла имперешна хилларг Россина хир дац аьлла, олийла а дац аьттехьа. Кхетий шу дуй? АллахӀ Дала аьтту боккхийла вай цу тӀехь. Хаттар дан мегар дарий, ва? Мегар дара. Ва, Нохчийчохь боьдуш тӀом болчу хенахь, хӀинца как гӀазкхий население ду-кх вай. Цара большинство и тӀом поддержать беш бара или же дуьхьал бара аьлла хета хьуна? Большинство эр дацара ас, Ансар. Большинство хӀетте а бацара, оцеран хьал муха дара аьлча, оцу Нохчийчу чу бахкийна болчу нехан и контингент иш муха бо хаа ма дезий вайна, 44-чу шарахь вайнах бохийначу хенахь, Нохчийчу чу балийна болу гӀазкхий, казакаший, цхьа уггара беспризорникаший, жуьгтий, эрмалой, суьйлий, цу гонахьара, шайн ницкъ ма кхоччу, иштта цхьа уггар, муха эр дара вайга, цхьа бесшабашный эр ду-кх вай, дуй, цхьана хӀуманах хьажа йогӀур йоцучарех дукха нах чу бахкийра-кх цара. Из детских домов, из казачества, иштта чу бахкийна, охьаховшийна нах уьш бара, Цхьа уггара нохчашца хьагӀ йолуш болу нах буй, эрмалой, жуьгтий, иштта аьлла ца боху, масала, казакаша, массо а хенахь бӀаьрг бохучул баш нохчий ца безаш хилла бу-кх уьш. Чу ялийна йолу контингент иштта яра, амма от 44-го по 91-е годы они как бы растворились, слились ментально, нохчий бойзан царна, жуьгташца, эрмалошца, массаьрца дӀа а, хьа а, иштта юкъаметтиг иштта, мотт карабора нохчашца, гӀазкхашца а карабора, даже оцу Нохчийчуьра цӀенош дӀадухкуш, ша мел йолу гӀишлош дӀаюхкуш, Россия дӀа ма баханехьа, оцу гӀазкхех они чеченцы олуш дуй. Даже цу Россияш гӀазкхашна мегаш бацара-кх уьш, кхетий. И они скучали, и возвращались даже многие, кхетий дуй. Иштта были, муха эр ду, такие пропагандистские акции, Ансар. Цхьа, иштта, муха даже цу гӀазкхий цхьацца болчу куьйгалхоша, пропагандисташ олуш дара иза, чеченцы, значит, большинство из них будут встречать мукой, сыпать муку под, значит, гусеницы наших танков или бросать цветы нашим танкистам. Иштта боху пропаганда яра. Дацара иза иштта, хӀунда аьлча, Ас хӀун боху, Ваха? ГӀазкхий население юй, Нохчийчу эскар де, Нохчийчохь боьдуш тӀом болуш, и тӀом поддержать беш, гӀазкхий дукхахберш бара я бацара? Оцу тӀе кхача хьаьжча дуьйцуш ду-кх ас хьоьга, мел дерг бацара боху ас. ХӀунда аьлча на ихний головы. Уточнить де, буьйцуш Нохчийчохь Ӏаш йолу гӀазкхий буьйцуш ву я Россия Ӏаш йолу гӀазкхий буьйцуш ву? Российский гӀазкхий бу, Россия ю ас юьйцург. Ваха, кхо буьйцуш, Россия Ӏаш болу, Россияра гӀазкхий бу кхо буьйцуш. Вай цӀераш бац. Россия Ӏаш берш-м, царна-м тахана шайн коьртахь, как говорится, дуй, дронаш етташ хилча, меттабогӀур болуш ма бац уьш-м дуй. Украинский дронаш ю-кх царна, охьа тӀеетташ хетий дуй. Уьш муха эр ду вайга, как чувство боли, сопереживания, иштта цхьа муха эр ду, даьхни аматах бийрза нах бу-кх уьш дуй, сан кхетамехь. Вот с кем этому же Путину и российским правителям повезло конкретно, вот это со своим народом, кхетий дуй. Шайн луучу агӀор дӀаберзабан, хьаберзабан, бала дӀахьовсабан, иштта как стадо, дӀабоьлхуш, дӀахьовсийначуьнга дӀабоьлхуш, иштта лелаш бу-кх уьш дуй. Поэтому церан цӀе яьлча санна хӀаллакбеш, Нохчийчохь боьдуш тӀом болуш, ва да, дай бохуш дуй, смехот панораме царний, Петросянций, цаьрций, как говорится, бакъонцахь самукъадохуш бара-кх уьш. Они даже не хотели просыпаться от этого своего летаргического сна и слышать, что где-то там кого-то убивают. Кхетий дуй. ТӀаккха царна тӀера бехк дӀабаккха йиш юй аьлчи, бехк дӀабаккха йиш яц, бу де церан бехк, кхетий дуй. Амма Ваха, я к чему веду, кхетар ву, ас иццахь къинтӀера вала юкъахваккха. Добавить дийр дара ас вопрос. Я к чему веду, хьажал хӀинца. Хьалха эфирехьа гӀазкхий къам вай мостагӀий дац, вай мостагӀа, там, система ю алар. Нах муха кхета цунах, хьажал. ХӀинца активно проповедовать еш цхьа идеологи ю, и проповедовать еш берш, то есть нарратив ю-кх, и еш берш муьлш бу. И еш берш гӀазкхий либералаш бу. ГӀазкхий либералаш бу, уьш даже вот русско-украинской войне на украинских площадках даже им удаётся вот это всё транслировать. Они что говорят? Мол, это путинская война и кремлёвская война, что российский народ тут ни при чём аьлла, и хӀума ду цара чӀогӀа чудуьллуш. Массо а агӀор изо всех дон рупоров пытаются вот это всё проповедовать. Эстехьа чӀагӀбелла болх беш бу уьш типа. ТӀаккха оцу юкъа и движение йоьдуш йолуша, масала, любой нохчичо, гӀазкхий къам а вай мостагӀий бац, как народ вай мостагӀий бац, аьлчи, опять же, вай оцу уловкай тӀехь санна нисло иза, и разъяснить ди хӀинца, но до разъяснения долу дуьйцу хьуна. В плане того, что, типа, вай цӀахь хилларг была там ельцинская, путинская, кремлёвская война, там народ был против, туда-сюда, аьлла. А если углубиться вайна гуш дерг хӀун хуьлу, просто дуьйна, цхьа хуьлий цхьа чӀогӀа радоваться деш, шайн ма хуьллу дац, вай хӀаллакдина дӀадаха лууш го хьуна, инзаре дукха и гӀазкхий уьш. ТӀаккха цундела меттехь ахь и вопрос разъяснить ца дичи, и либералаш буй, Навальный, не Ходорковский, не Ходорковский, вот цара дӀахьуш долу хӀума меттачохь просачиваться до, тӀаккха нах оцу хӀуманах нийса ца кхета. Цундела дара ас и первый хаттар, второй хаттар деш. ХӀинца кхийтина хьуна со. Ансар, оцу либеральный оппозици фамилияшка хьо ма хьаьжнехь, массо а хӀуманах кхетар ву хьо. Кхетий? Это муха эр догӀу яга, надо быть исторически слепым, исторически глухим, чтобы не знать, что они преследуют. 1917 шарахь Николай паччахь вохавечу хенахь, ас дийцина, яздина ду иза цхьа 15-20-х. И тахана а юьйцу либеральная оппозиция, Ходорковский, Березовский, Абрамович, Дерипаска, цу хенахь Бронштейн, Троцкий, Володарский, Урицкий, Юровский, тахана Березовский, Ходорковский, Абрамович, Дерипаска. То есть история повторяется не в виде трагедии, а в виде фарса баьхначунна, да, причём не дважды, а трижды, дукха. Николай паччахь цара вохавечу хенахь, Николай паччахьна ма бекхам бинера цара, жуьгтий бу-кх уьш массо а, хӀинца ма дара дийца ма дезий вай, шайн гӀаз бертахь вовшах а кхетта, Николай паччахь воха а вина, цу хенахь бахка а баьхкина, оцу Российский импери коьшкал тӀе охьа а хойшина, и вай дуьйцу, и гӀазкхи къам охьа а таӀийна, настолько, что оцу наха шайх, как говорится, когаш вытирать беча, вот и когаш, и сапогиш лизать деша, Ӏийна ду-кх и вай хӀинца дуьйцу долу и гӀазкхи къам дуй, не наш враг бохуш дерг, оцу почти 77 шарахь Советский Союз цара кхоьллина, иза йохалц. Советский Союз юха ма йоьхна, пришла новая смена, молодая смена на смену, как говорится, да, уже ушедшей гвардии вот этих 15-20 идентифицированных мною вот этих, значит, людей. Аж в 1991 году баьхкинарш, ас бийцина, Ходорковский, Березовский, Абрамович, Дерипаска, оцара бахана, коьшкал тӀе охьа а хойшина, юха и Советский Союз йийкъи цу бархӀ-исс стаго. Кхетий? ТӀаккха тахана, и цара тӀом баьлла, это не наша война, это не русского народа война, это хӀунех-минех бохуша, оцу Лондоне, Париже, Праге охьахойшина, ахь церан массеран а фамилияшка хьаьжчи, как в 1917, как в 1991, так и в 2026, как говорится, дуй, и цхьа фамилияш гур ю кхунна дуй. Царна юкъахь вот тот же самый Ходорковский гур ю кхунна дуй. Чечня — это наша территория. Мы её завоевали. И чтобы эта территория от нас не ушла, если надо будет за это воевать, я возьму автомат и пойду воевать, бохуш дуй. То есть из ала гӀерташ дерг хӀун ду? Кавказ бара цо. Да, из ала гӀерташ дерг хӀун ду хаьий, из никогда, как говорится, гӀур вац из воевать дан. Амма цунна хууш ду, оцу гӀазкхашна, как говорится, дуй, там хир берг хӀун ду. Из дуьйцу гӀерташ верг из ду. Пойду воевать, я такой, хӀунех-минех бохуша, царна дезарг дерг дийца а дийцина, юха уже в третий раз, как говорится, баха а бахана, церан коьшкал тӀе охьаховша гӀерташ бу и нах. Так. Ну что ж, этот русский народ заслуживает такого правителя, дуй. А каждый раз и в 17-м, и в 91-м, хӀинца уьш хьа а баьхкина, охьаховша, хӀинца уггар хьалха уьш бале болуш берш муьлш ду, вай ду-кх. 1917-м хьа а баьхкина, цара хӀун дира, коллективизацию йо бохуш, ва, значит, дин дӀадаккха деза бохуш, вай Ӏеламнах байара цара, Ӏарбойн мотт дӀабаьккхи цара, латиница юкъе а яьккхина, латиница дӀаяьккхина, кириллица юкъе яьккхи цара. Вай махкара мел долу жайна дагийна, дӀадаьккхи цара, вай баккхий нах, Ӏелам нах хӀаллакбира цара, цул тӀаьхьа вай дохийна, арадехира цара. Цул тӀаьхьа цхьа Дала къинхетам бина, вай махка юхадирзина, нийсса 30 шо кхачале, юха а тӀам царна чу баьхки уьш. Цунах вай метта даьхкина, вай доккха са даьккхина довлехьа, юха а чу баьхки вай уьш хӀара Путин царна. И тӀом дӀабаьлли, ца баьлли бохуш, вай Ӏаш долуш, юха а дӀахьа а даьхьна, Украине чу кхийсси цара вай къам. Вай къам, в любом случае, вай къомах болу кегий нах бу-кх уьш цигахь дукха беш, хӀаллакбеш. Хьашт долуш беш, цхьацца беш бела, но бехк боцуш беш дукха ма бу цигахь хӀаллакьхуьлуш. Юха а тӀаккха вовшах а кхетта, юха а баха а бахана цу коьшкал тӀе охьа а хойшина, юха а вайна бале бовла гӀерташ бу и нах. ТӀаккха хӀинца а вай бале бовлий те? Бойр буй аьлча, валлахӀи, бойран бу. Хеташ, хоийла шуна, кегий нах. Тарих хаийла шуна, дуй. Масал хуьлу шуна. 110 шо хьалха хилларг, 35 шо хьалха хилларг, тахана шайна кечдеш дерг Ӏеха ма лолаш дукха даригаш ду. Иза дара, Ансар, со ала гӀертарг. Хезаш варий со? ХӀаъ, вара, хезаш вара. Делахь, там милла вагӀахь цигахь, кто бы ни пришёл занять это царское кресло, эр ду-кх, императорское. Им всегда требовалась небольшая победоносная война, и всегда они искали её на Кавказе. И дальше тоже так будет. Да, и маленькая победоносная война против самого маленького, самого непокорного и самого трудного для народа, исторически трудного народа. Кхетий, дуй, хӀинца. И хьалхара тӀом балехь, Нохчийчу оццул долу эскар чу а теттина, оцара хӀун дира хаьий хьуна? Министр обороны, министр внутренних дел, министр, значит, госбезопасности по всем бывшим советским республикам дӀай-схьай бахийтина, дош хьала ма алалаш, дист ма хилалаш, оха цигахь хӀуъа леладахь, кхетий шу, тхоьцара юкъаметтиг шуна езаш делахь, шу шайн долччигахь Ӏад Ӏийча туьйлуш ду шуна аьлла, Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, Туркменистан, Дагестан, Ингушетия, Кабарда, ца хууш цхьа жиммига вайна дош алам ца хаьа суна, дуй, иштта цхьа не только явно, даже тайно а вай царна цхьана гӀо-накъосталла лаца потенциально кийча болуш болчу нахана кхерам тесира цара, дуй. И цхьа Руслан Аушев воцург дош ала къонах ца хилира цу массарна а юкъахь цхьаъ. Кхетий, дуй. Со веана шу. Кхин цхьа хӀума дара сан, хаттар дара сан дуьйна. ХӀинца хьалхара тӀом болуш эр ду-кх вай, толам баккхар дуьйцучу хенахь, 96-й год боху хан чохь, шарахь. Вайн матте а дерзина олуш цхьа хӀума ду-кх. Цу хенахь толам баккхар вай цхьаъ хилар хьахдо вай, юха къам вайца хилар, къам хьалагӀаьттина хилар, къам арадаьлла хилар. И къам арадаьлла хилар математическом понимании ду иза, или же кхин понимание ю цигахь? Къам арадалар боху понимание юй? Хьан кхетамехь муха кхета веза цунах? ХӀинца, масала, ахь математический расчёт йичи, го хьуна и кӀеззиг арабевлла хилар, примерно. А вуьшта къам хьалагӀаьттина, къам арадаьлла бохург, или же къам хьалагӀатто деза, къам арадаккха деза бохург. Иза хӀун ду? Иза дер ду тахана хӀокху вайн Ӏеламнаха леладеш дерг ду-кх иза. Къам кхио деза, къам кхето деза, къоман и шайн дин дӀадовзийта деза, оцу дин хазал, Ӏедал бохуш дерг хӀун ду дин царний, кхидӀа мел дерг хӀун ду дин царний, хӀун ду шарӀ бохуш дерг, Массо а хӀума дӀадовзийта деза царна. Амма и хьалхара тӀом болчу хенахь къам гӀаьттина дарий аьлча, хӀара дуьне охьадиллинчу хенан дуьйна схьа, и маршо бохуш долу хӀума дуй? И маршо дӀа ца луш, бала кийча хилла, вайнах дукхахберш, маршо езаш хилла ду вай къам. Мел чӀогӀа цара и шайн пропаганда латтаярах, и шайн мотт, ва даже мотт бийца маьрша ца дуьтуш вай, и шайн и кхерам латтабарах, окху мел йолчу Советский Союз яц, хьан Нохчийчохь бен районный КГБ управлениеш йоцуш яра-кх. Цхьа районный, цхьа областной центрехь бен цхьа области, цхьа регионный, цхьа республики яцара-кх оцу йоккхачу Советский Союзехь. В республике было республиканское КГБ, в области было областное КГБ. Значит, массо а меттачохь иштта дара, а Нохчийчохь массо а районехь, областехь ца хаьа суна, гӀалачохь, массо а районехь цу хенахь яра, тахана а яра районное управление КГБ. Оццул тешам боцуш ма ду вай царна, кхетий хьо, хӀунда аьлча царна хууш ду и маршо езаш вай къам хилар. И маршо дӀа ца яла, шайн са дӀалур долуш нохчий буйла хууш хилла царна массо а хенахь, цундела массо а районехь иштта дӀа а хӀиттийна, шайна эцалуш верг эцалуш, шайна эца ца луш верг вуьйш, иштта и таӀзар, и къизаллаш латтийна ю цара вай махкахь. Цундела цу хенахь халкъ гӀаьттина дарий аьлча, халкъана и Советский Союз юха а йоьхна, и маршо ма цхьа топ кхосса а ца езаш санна, ша-шеха Дала хьаелара вайна. Кхетий хьо, Дала хьаелара, тӀаккха цхьа цуьнца цхьаьна и даржаш къийса а ца къуьйсуш, цхьа хьалхавала, цхьа стаг нисвелара вайна. Иза хаза нехан санна чӀогӀа маьӀна долуш хӀума ду, 91-й годехь, ноябрь баттахь, мел долчу къомо цхьаммо санна гӀарс аьлла, ара а даьлла, кхаж а тесна, и Жохара президент хаьржи. Президент хаьржинчу волчу оцунна шен дӀабахьа безаш болчу некъан кхетам а хили. ТӀаккха и маршо езаш долу къам цунна тӀаьхьа а хӀоьтти. Это было массовое народное движение, эр ду-кх вай, мел долу къам дара гӀаьттина. Жохаро арадоккхуш долчу эскарга герз ара а ца даккхийти. ХӀунда аьлча цунна хууш дара, маршо ма ша-шеха иштта хьа а йогӀий, хьуна хьалуш яц, маршо йоккхуш ю. Дуьне охьадиллинчу хенан дуьйна схьа свободу не дарят, свободу завоёвывают. Лата дезар дуйла а хууш дара цунна. Лата ца дезахь чӀогӀа дика хир ду, амма лата дезаш хилахь герз ма дезий, цундела цу герз ара ца даккхийти. Мел чӀогӀа цара даккха гӀертара. Иштта гӀаьттина халкъ долуш хан яра иза, цул тӀаьхьа, и хьалхара тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа, и юха тӀаккха по этой же демократической системе аьлла, и харжамаш юкъе а кхиссина, чӀогӀа барт боьхи вай къоман юкъера. Ма дарра ала ма дезий, долуш дерг ду, чӀогӀа барт боьхи, цундела нехан цхьа дог деди Ӏедалах, иштта а дуй. Амма тахана уггар чӀогӀа къомана дог деддерг и цӀахь лаьтташ долу Ӏедал ду, гӀазкхийн Ӏедал дуй. ЦӀахь и коьрте лаьтташ берш цхьа нохчий бу бохуш белахь, гӀазкхийн Ӏедал ма дуй иза. ТӀаккха гӀазкхийн Ӏедал, оццун йохь-сибат мел чӀогӀа Ӏехавелла волчунна тахана дӀогӀу Украинехь тӀом ма баьллинехь, ша ма-дарра хьагира. ТӀаккха хьагича, тахана хӀинца хӀун дийр ду те бохуша, иштта хаттар кхолладелла долчу цу къоме, хӀара бу шун некъ, хӀара дуьне охьадиллинчу хенан дуьйна схьа цу вай хилла болчу турпалхоша, цу вай гӀазоте дӀабаханчу къонахоша, цара сатийсина, вай къомо сатийсина хьабеана болу некъ, Делан низам дӀахӀоттадар, хӀара бу шуна вай некъ аьлла, иза цу вай къоме дӀа а хьоьхуша, иза и вай къахьоьгуш болчу хӀокху бусалба вежарша, АллахӀ реза хуьлда царна, ЧӀогӀа маьӀне хӀума ду, тӀаккха нах ладугӀуш бу. ХӀинца хӀокху вай площадкехь эзарнаш, эзарнаш, эзарнаш ладугӀуш ма бу. Иза ма бу толам. Цундела цу хенахь гӀаьттина къам дара, цу хенахь и къам гӀаьттина а хилла дена, хьалхаваьлла, иштта цхьа кхетам а болуш, турпалхой а болу дена, вайн Дала толам а бели. ХӀинца иштта хаза вай нийят цӀана а дина, хаза вай Делан шен дуьхьа и некъ дӀакхеччхьайна, АллахӀ Дала вайн толам луг хилар сан цхьа а шеко яц. Со ладугӀуш волнанца. Понял, кхетий, кхин хӀума дац сан тӀетоха. ТӀаккха, Абдулвахьид, ша къамел де аш, со шуьга ладугӀуш Ӏаш ву, иштта самукъа а долуш шух. Со ладугӀуш хир ву шуна тӀаккха. Дела реза хуьлда, Вахид. Дела реза хуьлда, Вахид, жоп даларна. Инзам дӀаерзо мегар дара. Нах бу дӀаерзийта вайга бохуш, бан ца дезара. Зелим хеза вуй? Движение суна ца моьтту. Вахар вайшин йист нахьун хьай, тӀетоха хӀума делахь, паргӀат вистхилий. Сан кхин хӀума дац хьуна, Ансар, АллахӀ реза хуьлда шуна массарна ладогӀарна, со-м шуьга ладогӀа чу ваьлла вара, тӀаккха нагахь санна, аьлла еза соьга, хаттарш хила мегаш ду, ладогӀархой, кегийчу нехан аьлла дуй, цундела хаттарш хилахь жоп лур ду, ас вуьшта шуьга ладогӀа чу ваьлла вара, сан кхин хӀума а дац хьуна ала, АллахӀ реза хуьлда ладогӀарна а, Дала. И цхьа дех маситта де хьалха яийтина. Так, сан текст яра сан хьоьга дӀакхачо хьажа аьлла. И хьуна лаахь хьан ма йоьшу ас? Хьайна еша аьлла, еша еза аьлла хетахь, хьан хьайн лаамехь ву кхо. Хьажалахь. Хьоьга дӀакхачо яр дара. Можно ли сказать, что наш народ предал тех, кто боролся за него в тот момент, когда их силы ослабли? И получает ли сегодня этот народ по заслугам за это? На этот вопрос существуют разные ответы и доводы. Некоторые считают, что в конце концов, когда были убраны почти все сильные лидеры, которые поддерживали надежду и силу духа народа, люди пали духом. Для них уже было неважно, чем закончится война, лишь бы прекратились ракетные удары, зачистки и похищения. Народ уже не хотел слышать о победе, людям нужны были слова о том, что войну можно остановить. И такой человек, как мы знаем, нашёлся. Через его предательство враг начал продвигать свою пропаганду, говоря именно то, что измученный народ больше всего хотел услышать, что войну нужно остановить. То есть, как быть с этим? По-моему, это очень больная тема, её стоит раскрывать очень мудро, мягко и справедливо. Кто прав в этом вопросе? Тот, кто оставляет оправдание для народа, или тот, кто обвиняет его в предательстве? Оцу хаттарна жоп дала дезаш верг со вуй? Хьоьга дӀакхета дела яйтинера. АллахӀ реза хуьлда. Цу хаттарна жоп доцца ду хьуна, Ансар. ГӀазкхийн маттахь аьлча, цхьана хьекъал долчу стага аьлла ду иза: «Можно долго обманывать часть народа, можно короткое время обманывать весь народ, но невозможно всё время обманывать весь народ», аьлла. И вай буьйцуш болу, и вай къонахий, уьш ма адамаш дарий, галбовла, ва цхьацца гӀалат дала иштта, даьлча бехк боккхийла а доцуш адамаш дара-кх уьш дой. Цундела уьш гала а бойли, цаьргара гӀалаташ а дойли, амма царех цхьаъ мостагӀчун агӀор-м ца вели. Вай бина болу харжамаш вай ца бинехь гӀолехь дара, хьалхара тӀом чекх ма баьллинехь, сан кхетамехь. ЧӀогӀа доккха гӀалат дара вай цигахь динарг, чӀогӀа халкъ дийкъи оцу хӀумано. Цул тӀаьхьа дуккха цхьацца гӀалаташ, иза юкъера барт бухар, иза нийсдира вай къоман юкъехь. Вай бехк болуш хӀума дац шуна иза, хӀунда аьлча гу баьккхина дӀа а хӀиттина, са а дукха дина, иштта лакаш лаьцна лаьтташ Дела вай къомана мостагӀа вара вайна. Кхетий шу, экономический, политический, финансовый, воздушный, таможенный, массо а тайпа блокада а лаьцна дуй. Ара а ваьлла цу гӀазкхийн министр иностранных дел цу хенахь волуш волчу Примаковс элира-кх, дуьне мел ду дӀакхайкхи-кх цо, если какое-нибудь государство или страна мира признает Чеченскую Республику Ичкерия, мы разорвём все дипломатические отношения с этой страной. Иштта хьал дара вай цигахь нийсделла, тӀаккха бохийна лаьтташ мохк бара дахам доцуш гӀаддайна, цу къомана, нахана цхьа дахам доцуш, таро йоцуш Ӏедал дара. Гу баьккхина, са а дукъина лаьтташ мостагӀа вара. ТӀаккха цӀе яьлча санна болх беш спецслужбаш яра, питана туьйсуш, вовшийн цӀий Ӏанадайта гӀерташ, ахчанца а, бохчанца а, массо а вохкавала, кийча мел волуш волу саг оьцуш. Хала хьал дара иза хаза нехан санна, дуьйцуш санна а доцуш, цу юкъахь ца хилчина довзар доцуш. Цундела хӀара шолгӀа тӀом бала ма баьллинехь, и мел долу хӀума дӀадели, и мел болу турпалхой шайн синош а ца кхоош, оцу Делан новкъахь, оцу гӀазотан новкъахь шайн синош дӀадели цара. Цара дӀаделла долу синош, цара Ӏанийна долу цӀий, оцу вай махкахь, оцу вай латтаца дӀадахана цӀий ду иза дуй. Иза эрна хир ду аьлча, иза бакъ дац шуна, тахана хьалакхуьуш лаьтташ йолу берзало юй. Оцу берзалоша хоуьйтур ду хьуна, иза эрна ду, иза дӀадаьлла ду аьлла хеташ болчу нахана иза эрна хила доций. Суна гуш ю и берзало. Цундела эрна дац шуна иза. Ансар, вай тахана цхьа иштта дарий, вуьшта дарий бохуш, хаттарш кхоллало вай, хаттарш кхолладалар дика а ду. Амма вай къам тахана дийна ду шуна. Вай къам тахана дебаш ду шуна, вай къам тахана сема долуш ду шуна. Цундела вай теш ду, иштта цу Дала бохучу новкъа вай тӀегӀерташ хилчхьана, Дала ша хӀокху дуьнен тӀера мел йолу неӀ дӀакъовлаелла, лаьтташ елахь, Дала ша толаман цхьа неӀ хьа ца йоьллуш, цхьа некъ хьа ца боьллуш вай дитарг ца хилар дуй. Со теш ву, суна иза гина а ду, массо а стеган, массеран дукхачеран цхьа тешам, дог-йовхо дӀаяьлча, суна гонахьа накъостий гура-кх суна дуй. И тешам дӀаболуш бацара церан, Делаца тешам буй. Делан ницкъ массо а кхечу вайна тӀетаттабелла болчу цу мостагӀийн ницкъал чӀогӀа и Делан ницкъ хилара, уьш теш бара, уьш теш хилар баьхьна долуш Дала вайна толам а белла. Тахана вай иштта баьхнаш дӀалелийчхьана, вайна и толам хир буй аьлча, валлахӀи, иза хиг хилар сан цхьа а шеко ма яц. АллахӀ реза хуьлда шуна массарна. Салам алейкум ва рахматуллах. ВагӀига цхьа хаттар лур дара аса. Хаттар, уточнение. Вистхила, вистхила. Жима чӀогӀа ала, ваша, хӀокху гӀийла шуна. Уточнить дийр дацара, нохчийн къам декъар бахьана хӀун дара? ХӀун бара, юха ала? Бахьана царна нохчийн къам декъадалар элира-кх цо, цунах уточнение хаа лаьара суна, мича бахьанаца декъадалира нохчийн къам? Иза сайн болуш болу кхетамехь эр ду аса, АллахӀ декъала войла, Джохар дӀа а ваьлла, и хьалхара тӀом вай цхьа толам боккхуша, иштта дӀа а дирзина, оцу толамах, и толам вайна Дала хьабелла буйла, уггар хьалха цхьа и кхетам хила безаш бара вай. ХӀинца Дала декъала войла и Мюнхенехь, Германехь Ӏаш волча Абдурахман Авторхановса цхьа кехат даийти вай махка. Иза мила ву шуна хаа дезаш ду, ца хаьа, ас дӀахоуьйтур ду шуна, иза дуьненна а вовзаш волуша Казахстанера вай цӀа дерзадара баьхьана, оцу Абдурахман Авторхановс Европе цхьана всемирный конференци кехат чудаларе, я Зияудин Мальсаговс Алматахь Хрущевга кехат даларе, оцу шина къонахчо иштта цхьа Дала баьхьана хӀоттийна, одновременно дуьненна нохчийн къам дохийна хилар, иштта и хьал хилар дӀадовзийтар баьхьана долуша, дуьненна герга Советский Союз юьхьӀаьржа а хӀоттийна, иштта цхьа цӀа дерза баьхьана хӀоттийна, ну, иза кхин тема ю иза, но тем не менее, боху ас, иштта цхьа чӀогӀа заслуженный стаг ву и Абдурахман Авторханов. Иза, масала, Америка президент Рональд Рейган, Папа Римский Иоанн Павел Второй, шиъ ву-кх и Советский Союз йохийнарг. И Рональд Рейган бохуш волу, цу хенахь хилла волу США президент, по книгам этого Авторханова дуй, Абдурахмана Авторханова, и Советский Союз, технология власти, империи Кремля, смерть Сталина. Всю эту науку он постигал по книгам этого Абдурахмана Авторханова. Цо ша дерриг дина, тоьшалла дина ду иза, кто ваш любимый актёр аьлча, значит, Марлон Брандо, кто любимый певец Фрэнк Синатра, а любимый писатель аьлча, Абдурахман Авторханов аьлла цу Рональд Рейгану. Иштта цӀе яххана волчу цу къонахчо, Дала декъала войла, Джохарига, мой генерал олуш, иштта дайхьа переписка а еш, чӀогӀа цхьа Джохар везаш вара, и Джохар дӀаваьлла, тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, и харжамаш бан безий, я изий бохуша, и хаттар кхол ма-дарренехьа, мел долчу дуьненахь, Европера баьхкина нах бара хӀинца демократический выбораш я еза, демократи дӀахӀотто еза, иза дан деза бохуша, иштта и кхетам бара-кх цара чукхуьйсуш Нохчийчу. ТӀаккха оцу Джохар Дудаев президент лаьттина волчу меттачу 19 кандидатов ели. 19 кандидатов в президенты, то есть вместо Джохара Дудаева. Царах уггар гӀарабевлларш Аслан Масхадов, Шамиль вара, Басаев Зенон вара, Яндарбиев. ТӀаккха кхин 15 стаг, кхин берш ма буьйцур бац, но Мовлади вара, Удугов Ахьмад вара, Закаев. ТӀаккха Абдурахман Авторхановс кехат даийтар, даийтина долу кехат муха дара аьлча, дукха дагаш, да, воккхавер йолуш йолу система, навязывать демократический выбор и боху, кху юкъахь Ӏаш волу, 50 ду шуна, Европа, Мюнхенехь, Ӏаш Бавария. Аша дан дезаш дерг хӀун дара аьлча, Зелам президент витахьара аша, Аслан премьер-министр хӀоттавахьара аша, Шамиль министр обороны хӀоттавахьара аша аьлла, кехат даийтар цара. Оцу Абдурахманас, дийна вара и цу хенахь. ТӀаккха и кехат тхоьга хьакхийчи, хӀинца со воккхавеш вац, цу юкъехь со нисвелла аьлла, суна чӀогӀа эхь хеташ хӀума ду и, но со а нисвелла цу харжамаш юкъехь. Шамиль, со я как президент, вице-президент вогӀуш вара тхойшиъ, шолгӀа меттиг тхойшинний яра. ТӀаккха и кехат тхайна юкъе диллина, хӀокхунах хӀун аьлла хета шуна аьлла дуй. Суна чӀогӀа лиънера, ма-дарра ала деза-кх, оцу къонахчуьнга массара а ладугӀура. ХӀа, иза гена Ӏаш ву, он оторвался от реальности, дуьне кхетар дац, вай харжамаш бан беза, кого народ выберет, тот и будет президентом, аьлла. Иштта цхьа сацам бина, и харжамаш бира, харжамаш бан бина. Цигахь Асланси, Аслан вахси толам баьккхи, амма и толам баьхна лаьтташ, Аьлла ду-кх дуй, Дала и жӀаьлеш юха а тхуна хьатӀе а хийцира-кх дуй. Аса иза деррий ца деш дуй аьлча, иза бакъ дац шуна, со цу хӀуманна деррий деш ву шуна, со цу юкъахь хилар со эхь хеташ ву шуна. Амма суна эхь хетахь, со дохко ваьллахь, цу хенахь болуш болу кхетам иштта бара, что демократические выборы — это какой-то выход. Весь мир живёт же по этим принципам, по этой системе. Хотя сегодня эта же система привела к власти Трампа с его 34 преступлениями и сроком, который он должен был отсидеть 136 лет. Эта система приводит к власти Путина и им подобных. Это же та же самая демократическая система приводит их к власти. ТӀаккха цхьа Трамп или Путин бехке хила ма ца Ӏай, и Трамп хаьржина хилча, къомо хаьржина вац иза, Путин хаьржина хилча, оцу къомо хаьржина вац иза. Система порочная. И по этой порочной системе Ӏен даха гӀоьртина долчу вайна Дала оьгӀазло йира-кх. Барт буьйхи-кх вай цу юкъахь, хӀунда аьлча Дала бохучунна тӀехьа оцу воккхачу стаго хаза дина долчу хьехарга ла а доьгӀна, дӀадахка тхан хьекъал ца тоьий, цигахь буьйхи-кх и барт. Со ладугӀуш ву шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Иштта аша пурба делча цхьа хаттар дара сан. Вайна ма-хаъара, вай цӀахь уже и нефтяной залежаш лелош йолу цхьа 100 шо а ду. Вай махкахь маршо яккхар цхьа шеко яц, амма и экономический независимость цу тӀе долу муха некъ баккха беза аьлла хета шуна? Сага ву цунна хаттарна жоп лур долуш. Ваха, вегдан хаттар, нуна. Амма вуй, экономика меттиало гӀерташ дӀахьега. Экономика меттияла, пачхьалкх дӀахӀоттае, низам латтада, вайгахь маршо хилча вайна абсолютно цхьа проблема хир яц шуна, кегий нах ду. Вай къам маьрша хилча, шена дӀога дӀавахана товар хьада, ва таможенный пошлина дӀахӀоттае, чохь экономический политика лелае, маьрша а долуш вай къам дуьтий, валлахӀи, рицкъ наха Ӏуьйдалуш мохк ма бу вай. Цхьа нефть ца хилча, цхьа хӀума ца хилча, просто цхьа кӀаьрг лаьттахь чу а йогӀун, цу тӀе хи дитта ма волавеллинехь, я Ӏаж, я кхор, я бӀаьл, вел, иза а хуьлий, гӀаш олий, цхьа налх санна латта ма ду вайн, Дала хьаделла, Дала ша дика болх ма бу вайна бинарг, дуй, Дала ша бина къинхетам ма бу вай. Мехкан даьтта хилахь, ца хилахь, боху аса, вай къам ма ду вай уггар йоккха капитал. И къам вай маьрша дитахь, оцу къомо ша кхобур ду шуна. Россия оцу Нохчийчу ялалца муха Ӏийна нохчий? Валлахи, Ӏийна-кх, хьабаьхкина болу гӀазкхи, беш-кхибеш, сады, виноградники, и мел долу хӀума просто цецбуьйлуш цу хӀуманах. Даже первый тӀом баьллачу хенахьа оцу Нохчийчу хьан чу а баьхкина, дӀай-схьай а хьаьжна, и мел йолу изобилие, и мел долу га а гина цу гӀазкхаша хӀун элира хаьий шуна? Оказывается, вы как в раю живёте, да ещё свободы хотите, аьлла. Вай къам маьрша хуьлий? Дела да ма дика Ӏийр ду-кх вай, дуй. СубхьаналлахӀ, вай къам маьрша а хилахь, оцу къомана цхьа жиммига Делах кхоьруш Ӏедал а хилахь, кхетий хьо, дуй, мел долу хӀума, мел долу рицкъ, мел йолу, значит, дика болх, привилеги, финансирование, массо а хӀума шена дезаш Ӏедал а доцуш, маьрша къам а долуш, дуй, вай цхьа Дала аьтту боккхий? Дела да, нийсса цхьа ши шо даллехь, дуй, оцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, шайх Мансурс аьлла хилла-кх оцу шен кхелахошна дуьхьал ма-хӀиттинехь: «Покайся, шейх Мансур, что ты бунтовал против императрицы», аьлла, готтара къамел дан, и Делан мостагӀий буьйлабелча, дуй, мы даже не понимали, аьлла-кх цо, дуй, что до вашего прихода к нам мы жили как в раю, аьлла. Вай Россияс пенсиш, пособиш, уьш йитийна ша лелийна дац шуна вай къам. Вай къам маьрша а долуша, шайна, нахана бан дика болх болуш Ӏийна нах ду шуна вай, дуй. Мы никогда не были иждивенцами у кого-то и не будем, иншаллах. Со ладугӀу шуна. Хаттар чекхдоккхур дара аса. Нохчийн къам декъадалар аьлча, суна хьагуш долу сурт, суна гина долу сурт, хьал тӀом гӀолабелчхьана Гантамиров, Лабазанов бара дӀабекъабелларш, къаьсттинарш нохчийн къаман дуьхьал тӀом беш, нохчийн къам хӀаллакдеш. И тӀом болчу хенахь нохчийн къам цхьаъ хилла дӀахӀуьттина, тӀом беш дуьхьал ваьлла, Дала, АллахӀа цхьа толам белира. 96-й по 99-й, оцу кхаа шар чохь вай мел чӀогӀа лийча, цхьа порядок, цхьа низам, цхьа закон дӀахӀотто йиш а яц. КӀезиг срок ю иза, оккхулахь йохийна гӀала, байина нохчий бу, дуккха адам ду дийна. Порядок, низам дӀахӀотто йиш яц. ШолгӀа тӀом баьлча, нохчийн къам цхьаъ хилла дӀахӀуьттина, Ахьмад-Хьаьжа хатта кхайкхина, зуда аравала веза, воккханиг, жиманиг аравала веза аьлла. ТӀом дӀабола а байтина, тоьхна, Кадыров дуьхьал бевлира нохчийн къамана. Суна хьагуш долу сурт, оцу хенан чохь нохчийн къам ду декъадала аьлла ца хета суна. ХӀора пачхьалкхашкахь хуьлу кандидаташ, хуьлу баллотировать ца деш, цхьа президент хоржучу хенахь. Нохчийн къамна юкъахь и кандидаташ хилар, уьш нохчийн къам декъадалар дац иза, суна хаьттича. Нохчийн къам декъадалар дара хьуна Кадыровгар, Гантамировгар, Лабазановгар, кхин милаш бара уьш. Сан кхетам иштта ду. И кхетам хила йиш йолуш бу, иза нийса кхетам бу, ас и харц бу ца боху хьуна, массо а саг шен-шен харжам бан йиш йолуш ву, массо а саг шен-шен кхетам хила йиш йолуш бу. Иза ма вай ма дийна адамаш дуй. Цундела массо а стеган бакъо яра ша-ша оцу метталче дӀахӀотта кандидат выдвинуть ван, къоме харжам бан, амма вай бусалба дино хьакхийдеш дерг демократический выбораш яцара. Вайга дино бохуш дерг, куьйгалхо хоржучу хенахь бусалба дино вайга хьакхийдеш ерг единственный возможный принцип ю ахлул хьал вал Ӏакъд. По принципу влиятельных людей хьагул а делла, оцу цхьа шена тӀаьхьалаьцча нах болуша, нахана юкъе лелаш дош долуш болчу наха харжа везаш ву и куьйгалхо. Селхана шен са дӀадала кийча а волуш, шен дегӀамаш а ца кхоош лелла болу тӀемалой, дӀометтачи базара петрушка юхкуш лаьтташ болу мечигаш, оцу шинний голос цхьаьна тера дуй аьлча, и голос цхьаьна тера дац. Кхетий шу дуй? Цхьа вес хила йиш яц оцу шинний голос, кхетий? А в демократических выборах оба эти голоса, они имеют равное значение. И демократические выборы бохуш, тахана наха дуьнено хьала а дахийтина лелош йолу и система юй, иза греческий система ю иза. И в своей основе эта греческая система не предполагала, что женщины голосуют. Кхетий шу? Даже в своей основе вот эта демократия бохуш, демос кратос, власть народа бохуш, ю демократия, Греция дуьйна хьадогӀуш ду. Так в самой Греции ни одна женщина, ни один раб, ни один подневольный человек не имел права голоса. Цу хенахь куьйгалхо, паччахь верг, кхин верг хоржуш берш маьрша нах хилла оцу пачхьалкхехь. Эскархой а хилла. И в Афинах, и в Спарте, и во всей этой греческой демократии голосовали только мужчины. Женщины воспитывали воинов. Кхетий шу дуй, вот вай хӀусамашкахь кхеча къонахий кхиабеш болуш наной бу-кх. Шайн хӀусамашкахь оцу наноша кхиош бу-кх и къонахий дуй. Тот же самый знаменитый греческий герой эр ду-кх вай Александр Македонский, он был воспитан матерью. Все эти воины воспитывались своими матерями. Дуьне охьадиллинчу хенахь дуьйна схьа шайн доьзалгахь наноша кхиош бу и кӀентий, къонахий. Амма и харжам бан безачу хенахь, цу меттачехь кхаж тасса хьашт долуш болу нах, уьш маьӀ нах бу, потому что мужчины голосуют разумом, женщины голосуют чувствами, сердцем, эмоциями. Цундела и харжам бечу хенахь, иза дуьне охьадиллинчу хенахь дуьйна схьа, и къонахаш хоржуш ву иза, кхетий шу, шайна юккъера хьалха тоттий. Шен ма-хуьллу кагийца со цига ваха хьашт ду, со цигахь хила веза бохуш, вига цкъа а цига вохуьйтуш ца хилла. Масала, вайнехан Ӏедалехь. Ас со бохуш, цига хьалха гӀерташ волу стаг вуй тахана, как в той же демократической системе, со харж, со харж, со харж бохуш, лелаш ву-кх Трамп верг, Путин верг, массо а. И санна волу стаг аьттехьа вуьтуш ца хилла цу харжамашкахь. Бакъо ца хилла, я динца, я цхьана а агӀора и санна волу стаг дарже вахийта аьттехьа. Амма тахана дуьне мел ду иштта цига боьлхуш бу, а дуьне мел ду иштта цига боьлхуш бара аьлла, иза иштта хила дезаш ду аьлча, иштта хила дезаш дац. Вайга дино охьадиллина ду. Ахлул хьалли вал Ӏакъд хила беза и куьйгалхо хоржуш берш. Иштта ца хуьлий, тӀаккха дуьненна тахана лаьтташ долу масалш ас шуьга дийций, Нохчийчохь цунах хила долу беркат ас шуьга дийций. Суна хетарг иштта ду хьуна, амма хӀинца хӀара хаттар делла волу хьо, хьуна иштта хьан дог-ойла хила йиш ю аьлча, Делан дуьхьа, хӀунда яц? Со ладугӀуш ву. Аса боху ду, мел вайн лиъча, за этот короткий срок цхьа хӀума дӀахӀотта, цхьа порядок, низам дӀахӀотта йиш яц боху ас. Нагахь даже если хӀоттош хилча, цхьа часть оцу къамах, оцу народах йийна, чуйоьллина, хӀаллакйина дӀаяккха йиш яра-кх. Тахана муха лаьтташ ю оцу Нохчийчохь, цхьа жима реза воцург вийна дӀавоккхуш ву, доьзалхочо валахь дӀавоккхуш ву, иштта хӀума лело дезаш дара, чтобы ахьа ма бохху, за 2-3 года цу чохь цхьа низам дӀахӀотта, шарӀ дӀахӀотта, кхидерг дӀахӀотта. За это короткое время невозможно ду иза боху ас. Из-за этого, соьга хеттича, нохчийн къам цхьаъ ца хилла, барт бацара, хӀара дацара бохуш дийца дезаш ала дац, ца хета боху ас, дийца дезаш дац и хӀума. Ва, ас цхьа жимма эр дара шу и къамел долучу хенахь, цхьа юьстахвалар нисделара сан аша, Ансарс и хӀума дӀадоладеш, и къам дара те, муха дара те хиларг аьлла. ТӀаккха Цунах лаьцна наблюдение юьйцур ю ас хӀинца, хӀун дийцина ца хаьа суна. Цхьана 10-15 минот нисдаллера со. Хезна дац суна и къамел вахас деш. ХӀинца вай олуш дерг хӀун ду? Дукхах болчара олуш хезна суна иза, первый тӀом болчу хенахь нохчийн къоман барт бара, нохчийн къам цхьаъ дара, цундела толам бара. ТӀаккха шолгӀа тӀемехь и барт бацара, цундела толам бацара олий. Иза дукха наха олуш хӀума ду-кх, шуна а хезна хир ду иза. ТӀаккха цу хӀуманна ойла йича, и барт Ансарс ма бахара, иза муха буш бу? Суна ца хаьа, но аса Ансарс ма аллара, скорее всего, математически бусуш бу иза. ТӀаккха математически муха бусу иза? На миллион населения от 20 до 40 лет мужской пол иза 200 тысяч, от 200 тысяч и выше бу. Получается, цу хенахь вай миллион население хиллехь, от 20 до 40 лет йолу мужской пол, иза от 20 до 40 хӀунда олуш бу, именно цхьа могушалла дика йолуш йолу хан ю-кх иза, тӀом болуш йолу молодёжь ю-кх иза. Уьш ша вай цу хенахь 200 тысяч хила безаш бу. 200 тысячех суна хууш, как бы, да, одновременно арабевлла уьш как бы 3000. Имеется в виду, на тот момент хуьлуш бу уьш 200 тысяч. Цхьа хан яьлча уже, цул тӀаьхьа пхи шо даьлча, 40 хилча уже 45 ма дуй там, 15 хилча уже 20 ду. Постоянно, если миллион населения елахь, уьш где-то примерно иштта хуьлуш бу. Но вай давай всё равно на два умножить его на всякий случай, для уверенности, как бы 6000 хуьлуьйту вай уьш. Одновременно арабевллаш, по максимуму, чтобы это было там гӀо деш берш, хи дахьаш берш, цхьа сон, бепиг доцуш берш. Вай чисто мужской пол бен юьйцуш яц, зударий гӀо деш лелаш уьш, цу юкъа бохуьйту вай как бы отдельно. ТӀаккха получается, иза первый тӀемехь арабевллаш уггар дукха 3% хуьлуш бу уьш. Если 6000 на 200 тысяч хилча. ТӀаккха къоман барт хилча, возникает вопрос, вот решающий момент, там, 6 августа, там, да, вот, цигахь чу бохуш болу муджахидаш, или вай толам боккху, или дӀакхелха аьлла чу веана, масала, 850 ву. ТӀаккха уже и хӀума дӀадоьдуш долуш, царна гӀо деш тӀекхеттарш, там, грубо, 2000 ву, 3000 ву-кх уьш, да. Ну, вай ма аллара, 6000 хуьлуьйту вай. ТӀаккха получается, и оццул решающий моментехь, оцу къоман оццул барт хилча, почему не было их хотя бы 50 тысяч, да? ТӀаккха а ца хуьлура, 25% бен ах а ца хуьлуш тӀаккха. А шолгӀа тӀом хьалаьцча, вначале, как бы, тӀом дӀаболуш, тӀеме арабевлларш, ну, опять-таки, соьгахь информация, где-то 10 тысяч ву. Получается, это, ну, как минимум в два раза больше, чем первый тӀемехь. Но почему-то эццехь цхьа къоман барт бацара олий хета. По аналитике они, как бы, да, по анализу в два раза больше, но почему-то всегда говорят, на второй тӀемехь барт бацара, цундела, как бы, иштта хилар. ТӀаккха хийла иза хӀинца дуккха а йоцуш цхьа. Цу юкъахь хилла. Цхьа воккха стага къамел деш, цо олу иза, что шолгӀа тӀом чӀогӀа хала бара олу цо первый тӀемел. ЧӀогӀа хала бара, там цхьа а юрт ца юьсу. Хьалха тӀемехь ярташ, масала, вайчеран карахь хиллехь, шолгӀа тӀемехь и сразу цхьаллиго цхьа юрт ца юьсуш чу богӀуш. ТӀаккха намного къиза подход хуьлу церан. ГӀазкхаший, гӀо деш верг, милла а ша верг карчу вуьш, дӀавоккхуш, цхьа карахь хӀума ца дуьтуш, и болх хьабо цара. И получается, и первый тӀемехь вай выиграть дина аьлла юьту и анализ, типа, къоман барт хилла аьлла. Второй тӀемехь вайга выиграть дан ца делла аьлла, гӀазкхи вайга ара ца ваккхавелла аьлла ю иза. Иза как бы первый вопрос ду. ШолгӀа вопрос, нохчийн къам гӀаьттара олу, опять-таки, вот мы берём эти 3%, цу тӀе тевжина нохчийн къам гӀаьттара олу. Иза, кстати, ара Ваха Арсанов вуй, цуьнан цхьа видео ю шуна чохь хӀинца йолуш, сан томара, хьаьжна со цуьнга. Иза хьула Алхан-Юьртахь цига дӀакхелхина болу муджахидаш цига сагӀа доккхучу веана ву иза, цуьнга цигахь цхьа хӀума хаьттича, цо олу цигахь, уггар дукха хӀокху тӀемехь дакъа лаьцнарш уьш 10-15% олу цо. Цо ма-аллара дӀабахьа ас. 10-15%. ТӀаккха цо боху иза суна, со хьаьжча, как бы цхьа завышенная цифра ю аьлла хета суна иза. И как бы цхьа дан дела. ШолгӀа хаттар хӀун ду? ШолгӀа вопрос мичахь кхолла. Масала, Нохчийчохь хуьлуьйту вай 10 тысяч араваьлла-кх. Допустим, шолгӀа тӀом хьалоцу вай. ТӀаккха царех цхьаберш дӀакхелхаш, цхьаберш Европе дӀабоьлхуш, цхьаберш кхечанхьа дӀабоьлхуш, Баку боьлхуш, по России дӀасабоьлхуш. Иштта дӀасабаханарш бу, дӀакхелхинарш бу, чубоьхкинарш бу. Как бы иштта дӀаболар нисделира-кх церан. ТӀаккха если, давай, и 10 тысяч хьалаьцча, это получается 5%. Опираемся опять-таки от 200 тысяч. ХӀора 100 сагах пхиъ бен аьрцаваьлла бохург ду-кх иза. ТӀаккха, а суьйли, допустим, давай сделаем так, что там с 2000, там, не знаю, седьмом, восьмом, там, 1000 араваьлла-кх или 2000 ваьлла-кх там. Цигахь ара а бевлла, дӀа а кхелхина, иштта ситуаци хила ма хилли, и паргӀато яккха аьлча. ТӀаккха ГӀалгӀай махкахь иштта арабевлла, Кабардин-Балкарехь арабевлла. Ну, давай вот возьмём в процентах, кӀезиго арабевлла-кх уьш. Масала, нохчий 5% араваьлла, а суьйли, допустим, 2% бен ца ваьлла-кх. Или 1% бен, разница яц, маса процент ю. Тогда почему считается, именно и къамел дечаьрга боху аса, цхьа нохчий, цхьа возмущать беш, кхидӀа долу къоманаш цхьа охьатегӀош болуш болу нах буй, особенно цаьрга бохуш ду иза. Цхьа кхидолу къаьмнаш хьал ца гӀоьттара. Почему считается 5% арадаьлла долу къам, иза къам арадаьлла, 5% бен уьш ара ца бовлушехь? А 2% арабевлларш, цаьрга а толам баккха ма ца белли, цаьрга а вайга баккха ма ца баллара. А уьш ара ца бевлла, почему это так считается аьлла, и хаттар хьолло-кх со. Иза от каких процентов, там, от 5 и выше дуй, или от 3 и выше дуй къам лоруш, масала, или от 10 и выше лоруш ду иза. Когда говорится къам, къам арадаьлла. ТӀаккха хьагуш дерг и цхьа кӀезиг йолу количество ю, кӀезиг йолу процент. Цу тӀе, как бы, цара баьккхина бу-кх и толам. В общем, къомо, как бы, къахьегна аьлча, ас сайн гергарчарна тӀе дӀаволавелла ойла йина, и в первую очередь. Сайн ден агӀо а, ненан агӀо а, короче, къахьегнарш мел бу аьлча, чӀогӀа кӀезиг бу-кх уьш, дац. ТӀаккха дехьа-сехьа вежаршка хаьттича, иза положение ю почти массеран а. Ткъа наггахь йолу фамилия ю-кх цу тӀера цхьаъ, шиъ, кхоъ, виъ, пхиъ, 10, короче, араваьлла там дӀакхелхина. Дукхах йолу фамилиш цу тӀехь иштта къахьоьгуш типа дӀакхелхина, уьш чӀогӀа редко ю-кх. Эцо как бы билгалдоккху иза. Что, хӀинца тӀаккха со Ӏаш волу районехь, типа, юха ойла йо ас, масала, йоккха район ю там, допустим, гӀалахь там, район хьалаьцча, и цхьа суна саьтара, эццахь царна юкъаметтехь хир ву-кх цхьа 20-30 тысяч саг. Масала. Цу юкъара масса араваьлла, цу тӀехь къахьийгар аьлча, ну, опять-таки, там, 50 тысяч саг юкъара, 30-40 человек примерно. Иштта как бы бен кхин кара ца бо уьш. Ярчкахь уьш тоже как бы вот так получается. Дуй, да, цхьаболу ярчкахь типа шорта бу. Да, да, е. Къам гӀаьттина бохуш дерг, къам арадаьлла бохуш дерг, со гал ца ваьллехь. Иза кера тоьпаш эцна непосредственно тӀемалой гӀаьттина бохург дац иза. Непосредственно тӀемалой гӀаьттина, масала, къам гӀаьттина бохуш дерг хӀинца в совокупности ша долу хӀума Нохчийчохь хилларг хьалаьцча. Тахана за независимость митингаш, зударий, бераш, баккхий нах ара а бовлуш, цхьацца цхьа национальный праздникаш лоруш долу хӀуманашкахь ара а бовлуш, цигахь а дона ца хаьа суна. Вывод войск бохуш, мохь бетташ, и ЖовхӀар поддержать веш, тӀаккха Масхадов, Дудаев, Шамиль Басаев поддержать веш. То есть политический активность къоман юкъахь хилла йолу процентность повышенный, активность хилла йолу разный мероприятеш, хаза нехан санна къахьоьгуш хилар. Массо а агӀор дона, телевидение хуьлу иза, университеташ хуьлу иза, школаш хуьлу иза, цигахь активность хилар. Суьйлийн мохк хьалаьцча, гӀалгӀайн мохк хьалаьцча, цигахьа цу къоман юкъахь несогласный нах, непосредственно тӀемалой хьала а гӀоьттина, цара тӀом а бина, юха царна гӀо деш болу нах, церах къахеташ берш, церах сагатдеш берш, население хьалаьцча, цара продукт ег, кхегаш, цхьа гӀо деш, и активность хилла ю цигахь. А Нохчийчохьа народный восстание хилла ю в целом. И разница ю кхузахь. Къам гӀаьттина бохуш дерг непосредственно дона тӀемалой гӀаьттина боху понятие яц вай юьйцуш ерг, соьга хаьттича. Ансар, и народный хьажалахь. Дика ду, и зударий уьш а, короче, хьалоцу вай. ХӀинца со и цигахь и Дудаеви, цхьа сон парад шераш, митинг шераш, со жима ву цу хенахь, но тем не менее, со гӀали юкъа Ӏаш хиларе терра, со и меттиг гина-кх суна, и площадехь и нах вовшах кхетар, Джовхар вистхуьлучеран дам ладугӀуш, и ситуация, да, хӀинца видеош ю уьш. ТӀаккха оцу сан кхетамехь цигахь уггар дукха вовшах кхаьччи 10 тысяч саг вовшах кхеттарг. И ша болу, ахь буьйцуш болу зударий, баккхийрий нах, уьш шаьббеш вовшах тоьхчи боху ас. Это я вот хӀинца сай математически опять-таки расчёт хир, примерно, да, и аре йой суна, цигахь примерно нах даг боху суна, но 20 тысяч хилийта, опять-таки. 20 тысяч, это опять-таки не превышает, а бераш дӀадаьхчи 5%. Я юьйцучул активности, цу зударший, цу баккхийрий неха, ас и вуьш боьрша нах буьйцучеран, уьш чисто уьш буьйцуш ву со, баккхийрий наха а хилийта оццул же процент, 5%. Ну, кхидукха бац цунна уьш. Так вот, где остальные 95%? Хьуна хьагуш болу митингашкахь кхечанхьа, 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 а мел чӀогӀа ойла йичи, и 5%-ах тӀех ца волу иза. Ну, сан ойланца боху ду-кх сан, сан математический расчёт нийса хилахь. Ну, ты можешь это умножить на два ещё, как бы, да? Опять хилийта 10%. Ваха Арсановс ма-аллара иза. ТӀаккха со хӀун ала гӀерта юха а, допустим. Ну, иза муха лоруш ю народное восстание, вот, от каких, цхьа процентах лоруш ю иза, допустим, или митингехь, допустим, 10 тысяч. Математически точно яц хьуна ваша. Нет, цундела ма бац, иза от чего отталкивается, масала, суьйли 2000 ара а ваьлла, цу тӀехь дӀакхелхина хилча, масала, там, царна гӀо деш, там, зударий хилла, квартира чуьра ара ца болуш, там, вежарш дӀакхелхаш, там, зударий хилла, царна гӀо деш хилла, и агӀо поддерживать деш нах хилла. Просто цу моментехь митингаш вариант яц. Я Нохчийчохь яц, я суьйли махкахь яц, я гӀалгӀай махкахь яц. От чего мы отталкиваемся, когда говорим, что нохчий къам гӀеттар, а суьйли къам ца гӀеттар? И ду со тӀекхиа луушерг. Опять же, къоман юкъахь йолу политический активность, масала, хьалоцу вай. Нохчийчохь хилла долу, хӀоьттина долу хьал, Нохчийчохь и алсам нах, и къоман юкъахь в целом активный часть, да, пассивный часть хуьлу оцу проценташ юкъа йогӀуш. Корта буьххье Ӏаш беш хуьлу, в плане того, что толам баьккхинчу агӀор чулелхар бу бохуш Ӏаш беш хуьлу. ТӀаккха пронесётся бохуш Ӏаш беш хуьлу, активный часть хуьлу. И активный часть хьалаьцчи, цкъа делахь 5% алар нийса ца хета суна, иза чӀогӀа кӀезиг процент ю аьлла хета суна къоман юкъера хьаяьккхича. ШолгӀа делахь, и от чего отталкиваемся, аьлча, мы отталкиваемся от того, что Нохчийчохь мохк паргӀат баьккхина, независимость хӀоттийна, шен паччахь волуш, шен дуьхьал эскар долуш, шен пачхьалкх шайга хьалагӀоттийна, къомо и пачхьалкх поддержать деш там, хӀун аьлла процент кхачдеш, масала, хӀинца нийса дуй, даций бохуш дуьйцуш дац вай. ХӀун аьлла процент кхачдеш, Масхадов харжа хоржуш, масала, Масхадов вуй барш даш хьалаьцча. ТӀаккха совет старейшин баккхий нах дуй хьуна. Цара кхин йолу цхьа партиш, организациш, Жовхарна тӀе ставка а еш. И дӀа а хӀоттош, тӀаккха и гӀазкхий эскарш ара а дохуш, цаьргара герз чохь а дуьтуш, юха уьш чу багӀахь а бохуш, царна дуьхьало кечъеш, иза тӀом беш болу нах беккъа далур долуш я дийр долуш хӀума дац, и вай тӀом бина йолу процент ю хьалаьцча. Иза къоме бен далур долуш хӀума дац. Народный поддержка йоций, и хӀума хир долуш дац. Народный поддержка хилча бен оцу тайпа хӀума хир долуш дац. ТӀаккха хӀинца лулахой хьалаьцчи, масалан, церан какой-то процент, хотя и низкий процент, церан шортта дӀакхелхина, цундела церан къам ца хаьттина аьлла царна предъяви йиш яц, хӀунда аьлча количество процентов ду, муьлхарг ю, и нах къам хаьттина лоруш аьлла хаттар хӀоттийчи, царна предъяви йиш яц, нагахь санна вай царна юкъе нах хьала а гӀеттина, тӀом бина нах буй, тӀом бина, джихад дина болу нах, юкъе джихадан гӀо дина болу нах уьш буьйцуш белахь, царна юкъера ца бевлла ала йиш яц вай, цара попыткаш ца йина ала йиш яц вай, цара къа ца хьегна ала йиш яц вай. Амма къам гӀаьттина я ца гӀаьттина, и вай Нохчийчохь хилла йолу процесс ю, 300 тысяч стаг вевеш ду, бераш тевжаш, Инзаре яккхий бомбанаш етташ дац чу хӀинца. Ша мел йолу герз чу а тухуш. И къам гӀаьттина дела дина ма дай иза. Нохчийчоь независимость еза а езаш, и къам гӀатта а гӀаьттина, гӀазкхашна дуьхьал долу дела. А лулахошкахь ахь хьо мел царна тӀе ийзо хилча, и Шаршов царна тӀе хьоьга озалур яц. Озалур, максимум хьоьга озалур ерг цигахь дӀакхелхина болу муджахӀидашна тӀе озалур ю, царна гӀо дина болу нахана тӀе озалур ю. А вуьшта активность хьалаьцчи, даже если хӀинца тӀаьхьара митингаш хӀитто йиш яц, туда-сюда эр ду вай, амма и хьалхара процессаш дӀайоьлхучу хенахь, вай Нохчийчоь независимость уже йолчу хенахь, цигара делегацеш йохуш, юкъаметтиг лелош, хьа а бохуш, дӀа а боьлхуш лелла ма бай вай. Гергара ло лелийна ду, шадерг хилла. Амма и вай санна марша бовла ког ца баьккхина-кх цара. И ца баккхар бахьана долуш хьоьга хьан ала йиш яц, церан къам гӀаьттина аьлла. Хетий, иза ду вай дуьйцуш дерг. А тӀемалой бевлли царна юккъера, хьабаьхкина а бевлла, шайн махкахь тӀом беш а бевлла, къахьоьгуш а бевлла, кхидӀа а ду, къахьега нийгат деш беш бу. Цундела Нохчийчуьра хьалай, Дагестанера, Ингушетера хьал сравнить дина, и цхьатера ду с отличием того, что в Чечне много погибло, там мало погибло, ала йиш ца хуьлу вай цхьанне агӀор. Я ала гӀерта со. Цундела ас масала, 5 процент. Ай, со чекхволу ваха. И 5 процент яц. Аса юха боху, масала, вай 5 процент гӀаьттина хуьлуьйту вай, цигахь 1 процент бен гӀаьттина ца хуьлуьйту вай. Или вайгахь 10 процент гӀаьттина хуьлуьйту вай, цигахь 2 процент бен гӀаьттина ца хуьлуьйту вай. Но иза ахь хьадуьйцучуьнца, цуьнца определять ца деш ду-кх иза, что къам как бы гӀаьттина или ца гӀаьттина. Ну, кӀезиго гӀаьттина, иза ас признавать ма дой, иза дац. Масала, кӀезиго хилча, цигахь пхи озий кӀезиг хилча, церан и ницкъ ца тоьъна-кх, короче, дуй. Иштта нах хиллий царна юкъахь аьлча, иза в начале 90-х ма хиллий, и паргӀато деза, иза важа бохуш. Но не хватило, как бы, да, там, количество, как у нас, да, хотя бы этих 5 процентов или 10, которые смогли, да, там, объявить что-то, я думаю. Суна и разница бен ца го цигахь. Уьш в начале 90-х иштта хилла иза, там, 2007, 8, 9 примерно иштта хилла, или даже у них эти моментехь церан ситуация намного более даже вайчул, можно сказать. Так вот, просто интересно, да, как это определяется, народное восстание это или пятипроцентное восстание, короче, да, и со ваьлла, да, ваха вистхила. ХӀинца аша мо дуьйцуш долу и хӀума дукха хенахь дуьйна схьа социологаш бохуш болчу наха билгалдаьккхина охьадиллина ду иза. Муьлха долу къам или общество, или нация, она как бы, значит, если в форме круга взять, в форме шара там, дуй, цхьана агӀор 5-15 процентов со знаком плюс олуш ду цара, вукху агӀор 5-15 процентов со знаком минус. 70 процентов посередине — это такая аморфная масса, которую социологи называют болото, олу цара. Вот какая из этих двух, значит, полюсов, плюс и минус, более активная, вот эта часть и тянет за собой среднюю основную массу, серую массу, так называемое болото, туда и движется всё общество. Вай, масала, вай маршо яьккхинчу хенахь, вай хьалхавала цхьа куьйгалхо а волчу хенахь, и со знаком плюс йолуш йолу, и 5-15 процентов вай гораздо активнее йолчу хенахь, и мел долу къам, масала, боху ас, там фактор лидера тоже очень большую роль играет. Хьалхаваьлла Джохар а волуш, со знаком плюс, полюс со знаком плюс гораздо более активно йолчу хенахь, мел долу къам цу агӀор дӀадахий, иза баьхна долуш вай толам а баьккхий, тӀаккха иштта иза дӀанисдели, шозлагӀа долу, значит, шозлагӀа болу тӀом була ма беннехь, проблема единоличного признанного лидера, она была очевидна, вайн иза дезахь, ца дезахь. И 5-15 процентов полюс со знаком минус был гораздо активнее на этот раз. И в течение всего времени с начала Второй войны и фактически хӀинца тӀаьххьара хийцадала доладелла цхьа ши-кхо шо бен ца го суна, до этих пор вот этот полюс со знаком минус был гораздо активнее. Оцу оззийна и 70% шена тӀехь дӀайиги, цундела оцу Украине тӀаме шаьш чу кхиссалца, я оцарна, я оцу къомана шаьш мича дуьгуш ду хаа ца хиира. Цундела иза хӀума по поводу активности и так далее, дукха хенахь дина сан охьадиллина ду шуна, проценты здесь могут варьироваться, вай цхьа чӀогӀа политизированный къам ду вай, иза, значит, дош ду, аренца деш, цӀахь деш, политизированный ду, иза дика а ду. Поэтому 15%, этот процент может варьироваться, у нас может быть он чуть выше, у других народов чуть ниже или даже больше, хотя бы, но в основном вот эта вот формула работает вот так. Социологическая формула, я думаю, со вере. ДӀаерзай вай тӀаккха. Цхьа вистхила хӀума дацахь. Дика хан ели вайна. Зарем, хӀун до вай? Движение начальник дӀавижна вай ваха. Ансар, ахь дӀаерзай тӀаккха, хьо главный начальник, хьай и дарж хьайна тӀе эцахь тховса, цхьа а стаг дуьхьал вац хьуна. Всё, тӀаккха. Аллахь реза хуьлда дакъа мел лаьцначунна. Цхьа хӀума эр дара ас, вежарий, дӀаерзаелле. ХӀинца хӀокху Ансар аьлла долу хӀокху контакт тӀе йоьдуш эфир йолуш, на эфир долу хеттарш аша хьадаийтча, тем более аша голосовой яийтча, абсолютно уьш озвучивать дай, пересылать дай, ладегӀа аьтто ца хуьлу шуна. Цундела эфиран долу хаттар хӀокху нийсо канал обратный связь тӀе даийтча, цу чохь шен хьовсуш, фильтровать деш, болх беш стаг хуьлу. Цундела соьга даийтинарг со ца ларо шуна, одним словом. Дела реза хуьлда шуна. Кхин вуй те вистхилуш цхьа, Ансар, вуйза вай, иццахь къамел деш цхьа куьйгаш хьалавуьйш, чу бовлуш вистхилуш берш, биста а хӀоьттина тӀаккха язйор ю кху къамел динарш хаттачарна. А хаттача цхьа вистам ца хилла. Ца хилли, со просто аракъаьстинера кху да. Хаттача цхьа вистам. Цхьа вуй вистхилуш, вала дистхила, да, цхьа тӀаккха дай, бисмилла. Ансар, Ансар, вала Аюб, вала, что дуа дича, иншаллах. Мегар ду, да. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.